Dukɔa ne se, dukɔa ne se kpoa ela de wa gbɔ nɔvi vevewo etoro la nyewo miatɔ mianɔ miafo mia dadawo. Woyɔna nye ya be ata. Bruno Fidelis Mesankuto ye nɔvi ŋutsu Antoine Tete Omeni ye le aƒoƒia godo la trɔ alɔ le miatɔ egbetɔa ŋuti na mi. Minya be gaɖomewo le ami ɖoe na mi be mi la nɔ xɔ Togo vi ɖe. Ke mi kpɔe be le Togo be dua be azɔli zɔzɔ mea, etsã wɔ ɖe le me ne miabe dua. Ame ke mi le da xɔ egbea, woyɔnɛ be Jean. Wodzi yawo ɖe agbe, woyɔnɛ be Yaovi. Wogbɔ yɔnɛ be Degli ɖo Jean Yaovi Deglia. Kloya me sia me dzesi le du ya me be enyi lɔya alo ame ke woe ʋlina me ta ne tɔbo kplɔ sɔ yi kodzo mea. To vo ne wa le miabe dua be azɔli zɔzɔ mea, eva nɔ hazɔsɔe ɖe ke wɔna be Ligue Togolaise des droits de l'homme be ŋkɔ si gbe be ebe azikpe me nɔtɔ nene. Ke ye Togo be dua bɔbɔ gã ke yewo dzi be woatrɔ bu tame so dua leke wo la kplɔe ɖo leke dua la nɔ anyi ɖo ŋuti ke wo be Conférence nationale souveraine ekpɔ gome le bɔbɔ wa me eye ne wowɔ bɔbɔa ne nu kea eye xlẽna nu ame ke wɔna be rapporteur général eye be nyi eye game wova ɖo dziɖuɖu ke wɔ be gouvernement de transition le Togo be xɔtu nyawo me so game ye wotɔ dziɖuɖu ɖoɖo le amegã Grunitzky be game kaka va na fifia eye nyi fifɛtukui ke wosɔ ɖo gouvernement mea ɖo gãwa me game wole tsia eƒe wuivɔ nyi eye le si miagblɔ be ame ke gbɔ atsã ŋgba si sugbɔ eye le nyi ahoe nɔ aziable ke le dziɖuɖu ke ye ahoe nɔ vi tso asi ɖe me woto me ga le kplɔ egbea vɔ ya ƒe wuivɔ asi ɖeka le si gbɔ woe wotsɛ kpɔa Jean Yaovi Deglia eƒe ke le ta ne egbea mu nyi ƒe vitukui o. Vɔ etsã wɔ vi ɖe le Togo be dua be azɔli zɔzɔ me kpɔa eye mi le da xɔ na mi egbe mi ɖe mɔ ne ma ado woe zɔ ne amegã Jean Yaovi Degli woe zɔ lo ahometɔ ɖeviwo Odɔ. Yi sɔ be dɔ Dɔ nyi tsɔ. Le ko Jean Yaovi Deglia me ke be nyi o. Jean Yaovi Deglia miagblɔe ko be nye Togotɔwo ƒe subɔla. Wodzia ƒe 54 ye gbɔna ya. Ne mi ɖo ɣetri yi gbɔna be ŋkeke 28 kɔa, ewɔ ƒe 54. Ne ma se gɔmea, Jean Yaovi Deglia eƒe ke me wodzi o. Ewɔ le dzi la gblɔ nam be wodzi le eƒe ɣetri nyigoa me. Ƒe 1863. 1963. Yeah. Ne wa yeme ya afɔku dzɔ le Togoa, afɔkua me viwo ye miɔ mi nyi. Ye ma. Wodzi o 29 août 1963. Fi kɔ dzi o le? Kpalime. Kpalime adzo keke lo ɖo. Oh. Ame kewo dzi le Danyi tsã la be Kpalime. Ame kewo dzi le Kpele tsã la be Kpalime. Oh. Ame kewo dzi Gbalave tsã la be Kpalime vi la ŋutɔ dzi Nye le. Kpalime dome, Kpalime vi la ŋutɔ. Ye wodzim le. Tɔnye kple nɔnyewo ema yia wonɔ Sam Kɔndzi. Hafi va dzo le Sam Kɔndzi va ti Hanyigba mɔ dzi. Wodzi me ɖo ƒe 5 hafi wova yi ti Hanyigba mɔ dzi. Ne wa Kpalime be kɔndzi ye wodzi wo le. Ye wodzim le. Mahome wodzi wo le. Ao, Kpalime kɔndzi. Tɔ wa le ko yɔnɛ? Anani Gabriel Degli. Anani Gabriel Anani Gabriel Kossi Degli. Anani Gabriel Kossi Degli. Yeah. Nke be wɔna gã me? Tɔnya to dɔ vovovowo me. Enɔ fiaxadɔme vɔ hafi wòava yi fiaxadɔme, ye ŋutɔ kple ateladɔ. Ewɔ ateladɔ hã. Woawoe nye ame gbãtɔ alo magblɔ be tɔnye nye ame gbãtɔ yi tɔn kotu na amewo le Kpalime ya. Me yiwo nye Baya kple tɔwo nɔ Kpalime vam nɔ dzɔdzɔm ma, tɔnye tɔn kotu na wo. Eya ke ewɔ teladɔ vɔ eva dzo yi fiaxadɔme. Eva dzo yi fiaxadɔme. Eva nye, wova nɔ Eaux et Forêts. Eaux et Forêts wova nɔ kaka va xɔ gbɔ ɖe me. Hafi eyi me va nɔ gouvernement mea, ye wova ku mars 92. Fifia, sãtɔ ale ke wowɔ nɛ ɖo ame gbogbotɔ le ase be wonye alɔvinudɔwɔtɔ vɔ wova wɔ fiaxadɔ. Le ke wowɔ nɛ ɖo gã wa me? Wonya wo ma vi ɖe ya wɔ la va kpla dɔ après eyome wɔ la va yi yevo dɔ me alo le ko. Nua ye nye be ame gbogbotɔwo wowɔ vea katã. Wowɔ vea katã. Míawoa, nu ɖeka tɔnye gblɔ na ma ye nye be yeƒe sukuyiyia etsi école primaire. Mete ŋu va yi wu nenema o ɖe eganyawo ta. Ta, eyi wòdzo le fi ma gava yi kpla dɔ. Vɔ wònye be yi sukua hã ta yi wògava kpɔ dɔ bubua. Ok, Eva ke kpɔ yevu dɔ kɔa, eŋlɔ be machine. Meŋlɔ be ya o. Gbã efia dɔ amewo. Vɔ meɖo ŋku be yi menɔ ɖevi mea, Ne ye ŋutɔ gbɔ va wònye weekend a, magava nɔ dɔ wɔm vie. Menye be gawɔnɛ gbadre o, gake va nɔ wɔm vie. Et puis eganɔ amewo xɔm nɔ nanewo fiam wo, kotoa le yi, le yi, le yi wotɔnɛ yi. Nu ya menye nu ya woawɔ, nu ya menye nu ya woawɔ, le yi woawɔe, le yi woawɔe ya. Eye ame vevietɔ yi wòfia dɔ yi va nye tela gã nɔ kpalimea, enye efia, kpalime fia be vi alo neveu. Ame ma evana tɔnye gbɔ kakakaka, magblɔ be mege ɖe collège hafi wòtɔ te gbɔ va xɔa dɔ ƒe aɖaŋuɖoɖo. Fifia ɖe, enɔ ya ɖe? Enɔ nye nye Akuavi Kusu Rosalie Degli. Ya nye nudzrala. Kusu Rosalie Akuavi Degli Kusu. Ewa enɔ be tugbedze me be nyikɔ enye nye Kusu. Tɔgbo Akusu ewa enɔ ya nke ya wɔnɔ. Nɔ nyea edzra nu vovovovowo. Vɔ eyi wòva nɔ dzadzram yi nyea ma va tia nya eƒe nudzadzra nye esa mɔlu le sukuviwo gbɔ, notamment lycée de Kpodzi. Ye ne wogblɔ nye ŋutinya womegblɔ fi ma oa, medede ge o parce que yi menɔ lycée-a, ŋdimea hafi mayi sukua nye drona nɔ nye ƒe mɔlugba yia suku nɛ. Tsona klige kɔndi alo anyigba mɔ dzi yina. Récréation me ame va yi dzrana nu kple nɔnye. Ale be amewo nɔ nye kpɔm gblɔgblɔ be o ŋutsuvi ye dɔ ya wɔm kple nɔa. Eze yibɔ ma kasa hã do le. Ta ne nu yiwo wɔ hafi kpɔna dziwoa dze be wo hã na participer nɛ. Fifia Gabriel kudo Rosalie be vi ye le nyi Jean Yaovi Deglia. Míagblɔ be Jean Yaovi Deglia ɖeka ye tɔ ku nɔ wo dzia? Ao. Tɔnye kple nɔnyewo dzi vi ame 7. Ŋutsuvi 2, nyɔnuvi ame 5. Magblɔ be fonye enye tɔnye vevi alo nɔnye vevi etɔ̃lia, Teo ya le sɔkɔ ɖe. Enye nye ame atɔ̃lia. Wo nyi vi ame atɔ̃ Ame gbɔa? atɔ̃lia, ya. Ewa le ŋgbodo mea nyɔnuvi ve gbadzɔ. Gbadzɔ, ya. Kɔa, mía ame 7 míanɔ dzi gake míatɔ vi ame woe le míatɔ si. Míatɔ dzi vi ŋutsuvi ame 3. En dehors ne eƒe foyer. Mianɔ enye alɔ le nyɔnu ne etɔa. Wa nusu be saɖiɖi vi ɖea ye wɔe be miatɔ gba va. Kpa miame ame woa keke mi le fia. Mi ao ame 2 ku le mía me. Fonye 2. Magblɔ tɔnye be ŋutsuvi gbãtɔa, Raymond eku. Ame ye magblɔ be nye ame yi do ŋgɔ na nyea hã, Kɔmi Alphonse yi hã eku. Ame 2 ma megali o. Ke mía ame 4 kpɔtɔ fia. Fifia ɖe, leke aƒo vi fɛn me nɔnɔ nɔ ɖo Jean Yaovi Degli? Magblɔ be nyemenya le yi mate ŋu gblɔ le ʋegbe me o. Famille modeste, très modeste. Be ame mi nyi kafla mi ŋutɔ le tsitɔ be xome me. Ta ɖevi mea mete gblɔ be magblɔ be mefa o. Mefa o gake nu yi nɔ veve ɖe ne tɔnyea enye yi be viwo ne yi suku. Enɔ gbɔgblɔm na mi ɣesia ɣi be bievi ɖeka ɖeka ame 7 ta ye mete ŋu continue school. Ye 7 francs. 7, non, 35 francs. Biandre. Biandre. Ya. Biandre. 35 francs. Ta ye mete continue school. Ye ɖo CM2 quoi, ye tɔ ɖe fi ma. Ta ye di be be viwo ne yi suku autant que possible. Ne game gale ye si oa, ne ɖe ya doe hafi woayi hã, edze be woayi. Kɔa, nu ma nɔ vevie nɛ. Ko mekpɔ be exlɔ̃na, tɔnye xlɔ̃ ale gbegbe be nenye ega suku yewo, fiaxa suku yewo, viawo katã, ame sia ame ɖo la yi sukua. Ye wonɔ gbɔgblɔm na mi be ne mi yi sukua, mianye ta. Ame yi le ŋgɔ na woa, yiƒe aɖua ne wokpɔe ame le blɔ o, yiƒe ŋku ne wokpɔe ame le vert o. Ta wo hã nadze agbagba be nànye ta. Be ne nu sia nu yi nèlɔ̃ be yeawɔ alo nu sia nu yi woɖo na wò be nàwɔ ye nègbe lɔ̃ kɔa, edze be nànye meilleur le eme. Nànye ame yi nanye ta. Nu ma nye magblɔ be tutuɖo yi nɔ mía me ale gbegbe. Nye ame tenir nɛ ŋutɔ. Kɔa, situation alo nu yi me mi to ɖevi mea mefa o gake. Magblɔ be sukukpadzia míatɔ mefe le míatɔ kple míanɔwo mefe le míaƒe sukuyiyi ŋuti o. Wogblɔ be ye me ko míawo hã míava to azu nane. Ye nyateƒe ye me míto egbea enye ame va le fia. Fifia ɖe, ee Jean Yaovi Degli, fi ke wòtɔ sukulu dzi le? Metɔ suku dzi le Kpalime Mission Catholique. Metɔ Abɔzokpo dzi ƒe 1884 yi 79 ye metɔ Abɔzokpo dzi. 1968, 68, 69, ya. Va yi CP1, yi CP2. Vɔ yi me ɖo CP2 ya, ayi exɔ tɔ̃a, wova ɖem dzo le école catholique, mission sukua, tsɔ yi fiaxawo ƒe suku. Ema yia, suku fe yawo xena le mission sukua, ele au moins 3 fois supérieur ne yiwo xena le fiaxa sukua. Kɔa nye danye, nu ya nye grande sœur, menye nɔnye be vi gbãtɔa, esrɔ̃a, woɖi va suku ɖe le Kpalime kɔa, eye wòva kpɔ papa be míawo katã míadzo va suku ma, école de la gare. Eyi me dzo yi école de la gare tso CE1. Papa melɔ̃ tututu o parce que comme ye ŋutɔ katolikitɔ gbadre wònye ta, edi be manɔ katoliki sukua. Gake beau frère awɔ pression ɖe edzi to nɛ be o míava afi ma, yeate ŋu suiv, yeate ŋu suivi mí hã. Ewa, mídzo yi. Etasi wo be srɔ̃. Ao, nu ya, dada nye ƒe srɔ̃. Dada wo be srɔ̃. Ee, dada nye ƒe srɔ̃. Nɔnye be vi nyɔnuvi gbãtɔa esrɔ̃. Donc, etɔ wo be beau fils. Beau fils, ya. Kɔ ame va dzo yi sukua le fi ma. Ale be fi ma ame va yi sukua le kaka axɔ CEP kple concours. Ema ya menye CEPD o. CEPE. CEPE kple concours. Certificat d'études primaire élémentaire. Ya. Ye mi xɔna kple concours. Ne xɔ concours la, woatsɔ ɖo ɖa suku ɖe me. Ale be mexɔ CEP kple concours la 75 mea, meva yi lycée de Kpodzi. Fifia ɖe, ne mi sɔ sukulu gã wa mea, ame ƒoƒo nɔna anyi vi ɖe lo. Eh, oh, yes. Suite ko sona le ahome va yina sukulu la ɖe, edzidzi sugbɔa? Edzidzi, edzidzi. Anɔ sigbe kilomètre nene. Oh, magblɔ be agogo 3 kilomètres au moins. De 3 kilomètres. Kilomètre ame tɔn. Etɔn. Ye o dzona ŋdekɛ. Ava yi. Ayi gɛvɛ me atrɔ yi ahome ayi ɖuɖu. Atrɔ yi ayi Gave me atrɔ va. Ma atrɔ Wetrɔ gbɔ gbɔ atrɔ dzo. Atrɔ dzo. 12 kilomètres par jour. Eh. Mi tona afɔ gã me. Mi tona afɔ ye. Meka nu ka nakpɔ atsɔ wu be natɔ afɔ ko mi tona ye. Eh, ema yia o mi ɖe asi wo be kekea ŋutɔ hã hafi nado go keke le mɔ dzia ele ra. Kɔ afɔ ye mi tona. Fifia ɖe, le gã me ke mi tona afɔ va na school 12 kilomètres par jour. Tsitsa ɖewo le wo gba ɖo ŋkua ke woxɔ le gɔmedzi suku la. Ee, meɖo ŋku teacher yi xɔm le CP1 ya, Maître Simplice. Ame yi xɔm le CP2 ya hã, Maître Alɔme. Meɖo ŋku ame yi xɔm le xɔnea, Maître Amusa. Kple ame yi xɔm le CM2 ya, Maître Suleiman Raouf. Ame mawo nye meŋlɔ be o, surtout Suleiman Raouf ya, emarqué ma ale gbegbe. Nuke o, nuke o. Yeƒe nufiafia, discipline yi wotsɔ ɖo sukuxɔa me kple magblɔ be rigueur yi wotsɔ fiana nua, emarqué ma ale gbegbe. Eye yi me yi dodokpɔa, CEP kple concours a, menɔ ɖevi me vɔa, meɖo assurance ɖe ɖokuinye dzi be teacher fiam nu nyui ɖe. Kankanɖodzi le. Ya, ɖe ɖokuinye dzi be teacher fiam nu nyui ɖe. Ta ma aɖu dzi. Enya teƒe hã me va ɖu dzi. Me teacher dim depuis megbɔ tso Yevodea nye mekpɔe o. Vɔa nyitsɔ ame ɖe nɔ gbɔgblɔm nam be ye do goe. Mebe meɖe kuku. Medi makpɔ nye teacher. Ewa, Ele vevie. Ole wo appel le fie be. Ya. Na me le trɔ ɖo ŋku teacher be ŋkɔ. Raouf Suleiman. Maître Raouf Raouf Suleiman. Suleiman, ya. Ne le todzia. Ne meɖe kuku. Jean Yaovi Degli le dzi lo. Medi makpɔe. Ele vevie nam ŋutɔ. No esɔ nu gbogbo ɖewo do la me nɔ. Mexɔ se be ne meva trɔ zu nane gbe ame yiwoe na ye ma. Gã mea, edzi te préparé ɖewo nana anyi, calcul écrit ɖewo nana anyi, eba extrémité kudo nu ɖewo nɔna anyi. Ye ma. Wo do ati ɖewo, aux deux extrémités alo sans extrémité. Nuwo gba ɖo na ŋkua. Nye megaɖo ŋku fũ o, gake globalement alo magblɔ be godoa, susuawo nɔ tame nam. Nye mate ŋu ɖo ŋku dictéwo dzi fifia tutututu o. Meɖo ŋku, nane mítsɔ doa nukokui ne mía ɖokui ye wome míawɔ, nu ya rédaction tso incendie ŋuti. Eti tame nam parce que mía tɔ ɖeka yiwo gblɔ be míawɔ rédaction tso incendie ŋutia, esusu be incendie amegbetɔe. Esusu be incendie a. Amegbetɔe. Ezobinua. Eye wòtɔ dzia be j'ai vu l'incendie à Gorée. Il portait une chemise rouge. Ya maître na wofa eva xlẽ amea ye ɖe Dasio na mi. Le suku kɔ mi tsɔ nɔ bri wɔm le mía nɔvia ŋuti. Tsɔ nɔ fewu ɖum le ŋuti. Ya nye meŋlɔ be o, nye meŋlɔ be o. Meɖo ŋku ɖevi sue me be récitation vovovo ɖewo hã. Sigbe kɔ. Oh, abe soir kple la mort et le bûcheron. Mi va nɔ collège mi va wɔ ɖe mi gakpɔtɔ nɔ wɔm kaka na fifia le Cid. Hein? Pierre Corneille. Corneille me le Cid. Au rage au désespoir. Meɖo na ŋkuwo. Meɖo na ŋkuwo. Meɖo na ŋkuwo. Me nuwo nye wo marqué mi ale gbegbe be ne nye ŋutɔ menɔ nye menɔ xlẽm na vinye wòbia be o papa agaɖo ŋku nu ma kaka na fifia be ee edze be míaɖo ŋku. Nua ɖewo srɔ̃nɛ be nua ɖo ŋku afi ɖe ɖewo ɖa bu. Va tsitsawo gama mea tsitsawo wonɔna sévère woƒona ame vi ɖe. Woƒo tsã gama mea. Oh woƒom bien bon bien bon mi gblɔna be woƒoe bien bon woƒo woƒom nyuie ŋutɔ. Ɛɛ ne mewɔ nu aɖe le yina wɔe ɖo dzi o kɔa woaƒo. Nye nu yi ɖe fu nam vevietɔ le gaƒoƒo ma me nye be eyi menɔ mission sukua porte plume mi zãna tsɔ ŋlɔa nu. Eye woɖem le CP2 va xɔ tɔn le école officielle la bic wɔtɔ stylo nuya abi zazã vɔ ale be nu ma gblẽ nye écriture. Eda nye écriture complètement. Kɔ titsɔ nɔ nye ƒome diedi be. Meŋlɔ nu nyuie o. Ɛhɛn nye meŋlɔ nu nyuie o. O mekpe fu ma kaka magblɔ be meɖo classe de troisième hafi nye écriture va trɔ. Eye nye ŋutɔ medze agbagba ne ɖokuinye parce que titsa gblɔ nam be mewɔ dɔ nyuie vɔa ne nye meŋlɔ nu nyuie ɖe le BEPC oa amewo va agbalẽ sugbɔ. Womava corriger tɔnyea nyuie ɖe o. Mexlɔ̃ kple gbedodoɖa kple dɔwɔwɔ kaka écriture va trɔ. Egbea ne meŋlɔ nu amewo nɔ gbɔgblɔm be o nuŋɔŋlɔ nyɔ ŋutɔ nye ŋutɔ ɖeko mekoa nu vie. Ne mi kpɔe ɖevi me aglã hã meŋlɔe nenema o. Fifia ɖe ke ye wogblɔ be yedzo le famille modeste me gblɔ be mu nyi tsitɔ be home wɔamenɔ be home me to lea. Ne mi to le sukulu gã mea mi gbɔ va homea mi va wɔna dɔa mi va kuna sia eye mi drona gbã be sara nuku mianɔ alo leke o. Yi míawo mi nɔ ɖevi mea ne mi do tso sukua me ɖeke meva yi dzrana nu o. Mi gbɔ va aƒe me ne mi ɖu nu esrɔ̃ nu vi ɖe kɔa nagadzo yi sukua. Gake menya be mɔ keke mea mi wɔa dɔ. Nye me wɔa dɔ. Meƒlɔna axa dzrana. Menyina xeviwo dzrana. Menyina kobai gidigbã dzrana. Menyina yovofi dzrana. Mewɔ nu ma tso kaka école primaire. Eye nye ŋutɔ hã medena agble vie. Ado salada kple tɔwo. Míaƒe kpɔ be akpa dzi ame ɖeke menɔ fi ma gama me o. Nye anyigba vo. Meyina ava yi do adzra na amewo. Mesrɔ̃e tso kaka nye ɖevi me. Vɔ yi meva nɔ collège meva wɔ dɔ le port. Nye mewɔ docker le port kpɔ. Wodro agba. Tso cinquième ƒe vacances me. Eta wo ke Medro agba le port. Medro agba le port kaka wòva trɔ zu dɔléle nam. Meva ɖo hernie. Yi menɔ discale yi menɔ université hafi wova ɖi nam. Ta hernie aƒu. Oh non, hernie discale. Eyi va wɔna be awɔ si aya ɖo wò nu ya me. Hernie discale. Yi menɔ université menya ƒu eto vovo na ƒu. Aƒua to vovo. Aƒua ye nye wò vekuna va aya na ɖo me. Awɔ eya N le fia. Aligbɔ. Donc agbadrodro. Ya. Port me tɔa. Ya. Aya koe wa lo. Ya. Ya. Meto fi mawo katã kpɔ. Fifia ɖe woxɔ CEPE kudo concours axɔlɔ̃wo ke wo gba nɔ primaire ye wogba ɖo na ŋku. O meɖoa ŋku ame vovo ɖewo Idrisu Muftawu Raimi nye megaɖo ŋku ya be nom de famille o Kwenom Claude je crois meɖo ŋku amegã Esi afi ɖe ma nyo yi ame vovovo mɔ meɖoa ŋku. Fifia ɖe gã mea leke kpali mea nɔ ɖo gã mea. O kpali mea. Ezo le kpali me gã mea. Edzo le afia ɖewo. Kpalime ya edu xoxoxoxo wònye ne Allemagnwo kple alo Germanwo kple Françaiswo. Donc électricité nɔ centre ville. Gake menɔ míawo mía gbɔ o. Akaɖi mi dzrana hafi srɔ̃a nu. Et Circonscription de Kpalimé. Kpalimé, voilà. Akaɖi mi dzrana hafi. Ŋɔli ƒotia. Wosɔna amidze sɔ sina. Ya mi zã kaɖigbe mawo katã. Eye mi sɔ kpla nu. Fifia ke wova sɔ ɖo ɖa lycée de Kpodzi ye woyi sixième a. Game awo be no ɖo sixième zi ɖeka wo bleu na mi. Leke be nɔnɔ ɖo gã me. Enu ya ɖe Yehowa kplɔm to mɔ ɖewo dzia magblɔ be meɖo chance akpa. Yi míawo mi terminé mi nu ya mi le CM2 ava yi sixième a ye wa interdit bleuissement le Togo. Ale be yi mi yi sixième ame ɖeke me bleuir mi o. Ame ɖeke me bleuir mi o. Ya keke wo ɖo lycée de Kpodzi gã me ya. Me ke proviseur. Eyi me va lycée de Kpodzia monsieur Tetekpe dzodzom le lycée de Kpodzi. Vraiment Tetekpe le dzo gã. Dzodzom. Nu sukpɔn. Vɔ metrɔ va do goe le 2 février le Lomé fia. 2 février. Eye dzodzom ke Agbodzavuwoe nye míabe proviseur. Via leke collège kudo lycée be mɔ ya nɔnɔ ɖo. Collège kple lycée be mɔa ema yia mi nya collège ŋutɔ kple lycée keke nu ɖeka ko wonye. Magblɔ be lycée ko woyɔnɛ tso sixième wonye kaka yi terminal. Après hafi wova wova sende wa be CCO. Ema hã eyi nye me va tɔ dzia yi me dzo le sixième yi cinquième ye wotu sixième. Dzo le cinquième yi quatrième wotu cinquième. Dzo le quatrième yi troisième ainsi de suite. Miabe yome ye. On va des collèges dzo le lycée Kpodzi be kpa. Ya, exactement. Ale be lycée hã magblɔ be mi dze agbagba. Mi dze agbagba. Megbɔgblɔm na wo fia be nu yiwo fiam le aƒeme ya nye be nu sia nu ne yina wɔ gea soit le meilleur. Edze agbagba na wɔe ne nyo. Ale be xɔxlɔ̃ ma enɔ nye amenye tso aƒeme va suku eye sukua me dzena agbagba be ma awɔe ne wòanyo. Kɔa BEPC ya eyi nyuie. Yi me nɔ seconde me va dzo après seconde me dzo le Kpalime dzo va Lomé. Nke va wɔ dzo le Kpalime. Me wɔ grève. Le Kpalime mi wɔ grève. Ema yia ya de ma ŋɔli ame ɖeke megawɔa grève o. Gake woɖo nane na mi le sukua medze dzi oa mi va wɔ grève. Nke woɖo na mi miawɔ ye mi gbe. Wobe miatso ebe va sukua woatsɔ agba proviseur kple censeur kple surveillant ƒe apatam le woƒe résidence ya gouvernement na wa. Ahavi ko wole aho ke mo wole wa. Exactement. Ye so be wa sɔ gba wa be akpa yɔ tɔ le wa ho. Fifia mi lɔn be miatso bea. Mi ɖona nane ku ɖe agbe trɔ me woyɔnɛ be air libre. Mi be ku ɖe agbea miatso bea vi. Lycée de Kpodzia eŋuti katã nye be. Ta ɖeko miava suku akpa dzi koa ava tso be. Ema ya monsieur nu ya Ekɔn nye proviseur a. Emi miatso bea vea wobe o ame sia ame ɖo la tso bea ŋdi me dzo ɖe agbe ŋdi me tso aƒe me kaka tsɔ va sukua. Nye ame nye major de classe ma yi. Vɔ enye drona nɔ nye ƒe mɔlugba hafi yia suku. Fi ka me ba dro ge ɖo hafi ava yi. Vɔa dro mɔlugba wa tsɔ wa. Nye me nu ge o. Ya. Fi ka fifia ɖe me tsɔ me ba tsɔ ge ada ɖe nye nɔ nye ƒe mɔlugba dzia. Hafi ayi sukua kplia nye me se gɔme o. Nye me nya le yi ma wɔe ɖo. Vɔ mi gbe. Mi gblɔ be ao be ɖe wone na mi mɔ be ku ɖe agbea miava wɔe. Ku ɖe agbe wetrɔ mi miava wɔe lo. Proviseur agbe be ke eyi ye gblɔa ya ame sia ame la o. Fifia mi be ah yo miawoe va kɔ ɖe sukua nya nye mete ŋu naneke me mɔ ɖe kpɔkpɔ ɖeke mele asi nye be madro bea va sukua o. Ke ne medro bea kɔa ao gbeɖe gbeɖe ao nye mete ŋu mete ŋu wɔ ve o. Agatrɔ yi aƒe me ava yi trɔ nɔ ye mɔlu gbɔ. Nye metsɔe ve o. Kɔa amewo va ƒoƒu bea miatɔ ɖeka ɖeka ɖewo tsɔ bea va wova ƒoƒu yi da ɖi. Emi be nyateƒe ya. Ok. Kɔ mi wo bɔ mi kɔ wo be bɔ mi ame yiwo katã mi tsɔ bea va wa miadzo yi aƒe me miayɔ mia dzilawo va emi tɔ dzo beawo katã. Mi tɔ dzo Mi tɔ dzo eye wo katã wotsɔ va mi tɔ dzo mi gblɔ ne proviseur ye ŋutɔ ne va yi di bea wa va gba enua ne ɖokui mi tɔ dzo wo katã. Mi tɔ dzo wo katã. Ekatã mi ƒoƒo ɖe dukɔ. Me rebellion le fika. Titri ɖe gbɔgbɔ le asi ka ɖevi bea wa. Ya. Mi tɔ dzo wo katã. Be wo ŋutɔ ne va yi di bea. Epeke me o. Adeke me. 79. Meɖo 15 ans yina 16 ans. Emi be ŋutɔ ne va yi dro bea, wa di bea. Yo zigidi va ale be nya va va amegã ya de ma gbɔ. Mía dzila. Ya me kpali me be lycée kpa me be nya va va ya nya o nya ma me bɔbɔ ɖe pa. Womewɔa grève le Togo o ɖe. Droit de grève a meli o ɖe. Ema yi o ɖe. Ye wòva nye be sukuviwo va wɔ grève a kpatakpata nya va kɔ ɖe lome vɔ. Enya ma wɔ tukaɖa ŋutɔ kaka míaƒe parents ƒe délégation ɖewo va tso kpali me va loa me. Na me ke nyi ministre de l'éducation. Alassounouma ya. Alassounouma Boumbera. Awɔ nam be ƒe yiyi ma. Parents ɖewo va va ale be wobe woanya míawo katã, mía ame yiwo katã wɔ grève woanya mí ɖe sukua zi ɖeka. Kɔa président gbe. Ebe kpalimetɔwo ava wɔ tukaɖa. Womefena le wo viwo ƒe suku ƒe nya ŋuti o. Woava wɔ tukaɖa ta wone ɖe asi mí. Vɔ fin d'année ya ɖe. Wone nya míawo katã ame sia ame ne va yi di mɔ le afi bubu. Mi maganɔ du o. Ale be yi ƒe awu nua wonyam le lycée. Ema wɔ dɔ. Ma classe de seconde, de classe de première. Wonyam pour indiscipline. Ah, ok. Ye ya me dzo va yi aƒetɔ enu ya tetekpe gbɔ le lɔvia. 2 février. Kpɔ olu la yi le kpali mea. En chassant le naturel revient au galop. Il y a ko va Lomé ame ke gbɔ va nɔ le loa. Lomé ame nɔ navi nye gbɔ le Asivito Atikpodi. Ba o so Atikpodi ava na lycée. Du 2 février gama me nɔ nu ya kan ba. Enɔ kan RIT be RIT be godo. Ema ha. Le Togo be. Non le li a toi le. Yeah. Metona fɔ va na ŋdi me trɔna yina gawieve ma ɖu nu atrɔ va après midi ainsi de suite. Ye ko mi wɔ. Evi fia ke wo xɔ BEPC a série ka o ke wɔ? Série B. Ma ya série B mi wɔna économie kple mathématique. Ye nye ame wɔ. Yo so va xɔ. Ma xɔ bac B. Bac série B. Série B. Fifia ko xɔ bac a va nkese be le apo ɖevi mea fada ɖuɖu dzro lo. Medi ma ɖu fada. Medi vevie ŋutɔ ma ɖu fada. Medi vevie. Gã mea fada gã ɖewo so kpali me zigbe ne wosɔ ame zigbe be fada Gérard Nuyadi nenea eye tsɔ kpali me vi gbogbo ɖewo dzi gã me be ame ko be yewoayi fada mi la kpɔ fada zigbe Pierre Kofi Seshiwo wɔwo tsã woto fada yeye gã me tsɔetsɔetsɔe wonyi kpali me yewo ya nye azaŋuviwo. Fada Gérard Nuyadi justement yi nya me be ma yi fada ye nye nye père spirituel. Mɔ fada subɔvi le kpali me didi ɖe ŋutɔ. Saint Esprit. Ye fada Nuyadi nye nye père spirituel. Eyi me xɔ CPA kple concours ye me be ma yi séminaire. Ava yi séminaire Saint-Pierre Claver. Claver. Et va trop Saint-Pie. C'est ça. Tɔnye be wo be ma yi ma xɔ BEPC zi ɖeka. Etɔ wo dzi suya de o. Tɔ wo gblɔ be wo gbe ma xɔ fada kpamo. Ye ma yi ma xɔ BEPC be nyo. Bon, enɔ comité d'église me gama me nu yi gɔme wo sea nye me nye o. Me yi kaka me xɔ BEPC a. Eyi me xɔ BEPC a magatsɔ nya va aƒe me. Be agba yi fada. Egblɔ na me ma xɔ bac ma yi grand séminaire. Nye menya be ɖo gbegbe me ma yi o. Baka ye me xɔ vɔ ye me trɔ va aƒe me me xɔ baka le lome. Ye me trɔ yi kpali me. Me xɔ baka ƒe ke me. Me xɔ baka 82. 82. Ye me trɔ yi kpali me kɔa lendemain ye yɔm. Ye ŋkea wo yɔm be ma va. Be ye ka ne dzi be fifia me tsi be me se nu gɔme. Be nye ye kple nɔnyea mía ŋutsuvi ve ye le nɔnye si. Be nɔnye di be mawɔ mawu dɔ gake mehiã kɔkɔ be mayi fada hafi mawɔe o. Ta be ye ka ɖe dzi be mese gɔme zɔ. Ta be séminaire be nya dzi ma arranger. Ok, magblɔ ne mese. Ewa etɔ yo ɖo to. Yo yo yi fada. Magblɔ be ye ma. Magblɔ be ye ma. C'est vrai be yi ƒewo va yi ma. Edzo yi nɔ menye ɖevi me ma yi fada megava nɔ nenema exactement. Magava nɔ nenema exactement. Awo. Grève menye grève ɖeɖe o. Enua hã nye be ne wò ƒometɔwo etɔwo kple nɔwo ƒe kutrikuku kple agbagbadzedze kple fu yi kpem wolea, nàgblɔ be yeava wɔ nane akpe ɖe amewo ŋuti. Ye hã yeava wɔ nane akpe ɖe amewo ŋuti. Fada dɔ ya mi gblɔna be etsɔ ɖokuiwò na Mawu ye menye dza va ganye ga va na ame ɖeka hɛn vɔsae. Akpe akɔa nye ŋutɔ hã à partir de la classe de seconde première va yia, va gblɔ be peut-être que ma ave wɔ nane ta yewo va gblẽa, bon ça tombait. Fifia ɖe, obe ye drona gbã, mɔlu va gbã ne ye nɔ. So hanyigba, gbɔgbɔdzi. Bana lycée kpodzi, kilomètre nene. Un peu plus de 3. 3 kilomètres. Fifia, ne wodro agbã va nenea ɖe, Miatɔwo mu kona wa. Oh, yes. Ɖevi ke drona agba ne nɔa. Oh. Ne récréation me abe nɔ sanuku nɔ wa, wo mu kona wa. Eya bruit yiwo wɔna woawɔ le ŋuti o ɖevi mea woawoe ma ye. Woato nɔ be mɔlutɔ, mɔlutɔ be vie alo mɔlu woayɔ wo ŋutɔ be mɔlutɔ. Ye ko mi ne wò hã ewɔ nu ya eɖu fewu le ame aɖe ŋu amea hã naɖu fewu le ŋuwò. Nu yi koŋue nɔ nɔna etɔ na amewo amewo gbɔgblɔm be bɔ mi le adolescent. Ema yia nyɔnuviwo nɔ mía kpɔm. Amewo nɔ nye biam se be ɖe nyɔnuviwo kpɔm medro mɔlu gbã. Mebia wo be womeɖua nua? Nyɔnuviwo meɖua nua? Woawo meɖua nu o. Enu yi nye ame ɖuna ye medro va yiyim ma. Ta ne nyɔnuvi ɖe kpɔm be medro nɔ nye be mɔlu gbã va yi medzɔ dzi nɛ oa, yi ƒe problème. Ɛɛ. Woawo lɔna gogo na o. O, awa nyɔnuviwo gbegbege be yewo gogo mo wa. Oh, no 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 no. Problème ɖeke mele fi ma. Mía tɔ ŋutsuviwo nɔ nya ma bia menye ya. Nyɔnuviwo ya dzɔdzɔna dzi nɔ. Nyɔnuvi ya wɔna dɔ. Nye menya. Nye menya ne dzɔa dzi na wo lo. Efi sia ɖe, ke wova va Lomea, esukulu abe yiyia, abe nusesẽ ye wɔ wova dro trɔ agban dodo le port alo le ko. No, me Lome medro agban le o. Yi me nɔ classe de quatrième, troisième. Aha, ne va vacances le Lome. Ne me va vacances le Lome ya me va nɔ dɔ wɔm le port. Vacances. Be ya bɔ ga viɖe. Viɖe. Me nu sia nu ye ne biabia ge etɔ kple nɔ ate wɔ na wò ŋutɔ nya le aƒea me le. Ta agban ɖewo lia wò ŋutɔ ya droe ne ɖokuiwò. Ne nya me va yi wɔ ema viɖe, ye wodi ga viɖe na ma. Ye gbã yi ma yia, ɖe mi va yi ŋlɔ nu le pɔra. Wobe pɔra be ŋgɔ direction be ŋgɔ ƒo ɖi. Wodi ame be no va ŋlɔe. Nyea agbledalawo be aƒeme me tso. Ye mi yi va yi ŋlɔe. Ye me ye me do go ame ɖe le wògblɔ nam be wò be yeate ŋu kpe ɖe mía ŋuti. Mía ame ame etɔ̃e wɔ dɔ ema yi. Yeate kpe ɖe mía ŋuti míava wɔ dɔ le kpɔa me. Ye ko nye ame be o, I am ready. Me sɔgbe. Oh yeah, wotuna fe na mí. Woxena fe na mí. Nye ame ɖo ŋku me wɔ dɔ vacances ɖe me kaka me xɔ ga anɔ abe à peu près 30 35 mille ene. Ema ya 30 35 mille sugbɔ ŋutɔe. Wo ɖe etɔ nye nya be meva gblɔ be mewɔna mɔ keke me dɔ vɔ etɔ nye menya fi me va wɔ dɔ ale o. Vɔ gbe yigbe wova gblɔ ne etɔ nye be meyi va port va wɔ dɔ ye medro agba gblɔ be no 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 ye melɔ̃ be ye melɔ̃ ɖe dzi o be dɔ ma menye ƒenye be dɔ ye o. Eya susu be vacances mea le yi woagblɔ be bon par exemple miayi Bata ava fɔ afɔkpa kple tɔ ma numɔ mi nɔ wɔm. Menya be o ewu nenema o. Fifia leke wòxɔ baka aƒe orientation ne ave ɖo université aleke be nɔ ɖo? Eyi mexɔ baka míeɖo université mewɔ histogeo. Histogeo mewɔ tso 82 83 kaka va yi 86 a mewɔ histogeo. Ŋkɛ orienté o sɔ ɖo série B en principe économique koe tɔ wòla ke te yi esteg gã wa me. Ya ŋkɛ va wɔ ye va wɔ histogeo. Nu yi wɔ ye me yi histogeo enye be ne do le hiãtɔwo ƒe ƒome mea wa adze agba ta mɔ na wo. Wobe ɛɛ woata mɔ na wo. Woata mɔ ne mete ŋu gbegbe o. Wobiam wogblɔ nam be enu yiwo le Togo ɣemaɣi yi ye nawɔ akpɔ dɔ kaba ye nye titsa dɔ. Nato titsawo ƒe filière me. Titsa dɔ aɖe eka ye nawɔ? Anglais, allemand, lettres modernes. Megblɔ be ne nenea yi wònye be mewɔ nu ya série économique, nya mawɔ histogeo. Histogeo adzɔ adi nam. Ɔye meyi va yi wɔ histogeoa. Donc histogeoa ezɔ nyui. Ezɔ nyui. Mewɔe kaka ɖo licence wɔ premier certificat de maîtrise. Kpakple mewɔ pédagogie hã mexɔ ye hã ƒe diplôme dans les 3 années. Le nu ya gamea oh INSEE wɔnɛ na mi. INSEE INSEE wɔnɛ na mi. Oh madame Marise Kwashi nge nye teacher ema yi wova yi. Donc eyi me medoa fifia yi mi nɔ histogeoa yi me dza terminer nye kple tɔnye ɖewo mi wa karate. Mewɔna karate ema yi. Sans violence. Celui qui a fait les arts martiaux, me gars on a violence. Et on a self défense. Self défense. Yeah. On a deux Definitely. Yeah ma. Quoi? Nye kple tɔnyewo ne mi nɔ dze ɖom ma, woawo le dɔa. Menɔ woƒe nyawo sem, woƒe nyawo sem, woƒe nyawo sem kɔme be o. Ame yawo nya ya gblɔm wolea, droit be nya yawo nyɔ ŋutɔe. Nu mi yo discussion wo, wo discussion wɔm ga ɖe me kɔ, nye hã megena ɖe me. Ana nye susu. Kɔ wova nɔ gbɔgblɔm nam be o, nye nye mewɔ droit vɔa leke wɔ kaka nye susu le abe ame yi wɔ droit ƒe susu ene be réflexion nyewo. Kɔa nye ŋutɔ meva kpɔ be o, effectivement tso nye ɖevi mea ewɔ nam be esewɔwɔ ƒe nu le lãnye me. Ke mava yi wɔ droit. Eyi medo le histo-géoa, dada nye ɖewo le loa me kple wo xɔlɔ̃wo wobe wokpɔ dɔ nam be mayi Agbeluhɔe le fadawo ƒe suku. Mava yi fia va yi fia nu. Yi megblɔ na wo be ao, medi mawɔ droit. Enu ma abobo ɖi le aƒea me be o, ewo ame nɔ be vi gbã eyi sukua wo mena wò bourse o. Aƒea me ye kpe ɖe ŋuti o. Eyi kaka xɔ diplôme vɔ kɔ wo be nava yi wɔ dɔa. Egagbe be yegadza suku bubu hã be nɔ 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 nɔ. Ale be nya ma nye ʋiʋli le mía dome kaka va yi tɔnye gbɔ. Tɔnye gblɔ na wo be ao, Jean ɖo capacité sugbɔ intellectuellement ne yewoagate kpe ɖe ŋuti wòayi sukua ne yi be et puis nye nuwɔna tso ɖevi mea en réalité ne ɖe tɔ be yewo ŋutɔ yewo yi ŋgɔ le suku mea droit yewoaɖom ɖo ɖa be comportement nye sɔ kple droit tɔ tsɔ wu be fifia womate ŋu kpɔ nuɖeke na manɔ wɔwɔm le loa me hã. Donc ame va nɔ craie dam le ɖeviwo gbɔ vivivivivi wɔna répétition kple tɔ tsɔ xea nye. Oh, répétition ɖe ɖeviwo le aƒewo me va yi. Yes. Répétition ɖe ɖeviwo. Ame ɖewo ko wɔ répétition na egbea va nyi nu gã ɖewo wa. Ame aɖewo lia wole Amerika fifia. Mate gblɔ be Kiki le Amerika Kavege, Nono ya le Toulouse le France. Etrɔ zu il est un grand ingénieur. Mefia nu ɖeviwo. Kɔa nye hã ne mexɔ etikuku be gavi ɖea, metsɔ dena nye droit ƒe étude me. Ewa ke woxɔ ɖaseɖi xoma le histoire géographie vɔa ye wova trɔ ayi droit. Ma yi droit. Vɔ yi me yi droit. Yo nye be mexɔ diplôme ɖe le université vɔ ta wo admettre me directement ɖe deuxième année. Deuxième année. Deuxième année par équivalence. Donc e mewɔ droit kaka 88 me ye meɖo la avɔ droit. Eyi menɔ droit vɔ ma juin mea ema yi tutututu ye se to be afi woawɔ avocat dɔzɔa wa passer examen. Ema yɔ ŋu kpɔ ye be kapɔ examen d'aptitude dans la profession d'avocat. Ye nye première fois wodza organiser. Alors be dze ŋgɔ ne ma enya yo nɔ gbɔgblɔm na le ƒomea me alo nu yi nɔ anyi nye be avocat ne be yeawɔea ɖe wo ƒomewo adze si avocat ɖe ne wɔ droit be étude avɔa Ava wɔ stage. Ayɔ stage. Meka koe nye ame dzesi le ƒonye ma me hafi gbɔgblɔm be medza wɔ avocat hã. Même nye oncle yi nye ame yi yi ŋgɔ wu le ƒomea me agblɔe nam be ɖe leke wɔwɔ ge hafi awɔ avocat. Megblɔ be Yehowa kplɔm to mɔ vovovovo. Meɖo 88 amea ye woɖe se to be examen woawɔ hafi. Examen ya yi mexɔ diplôme nye avɔ kɔa edze be míayi examen mi va yi examen ya octobre novembre. 88. 88. Sur plus de 200 personnes míame ame ene ye ɖu dzi. Eyi miame kawo? Míame ame enye. Jean Yaovi Degli. Jean Yaovi Degli. Afanyi Voloti. René Dalmeda. Kpakple Alɔnyɔ Joseph. Míame ame ene ma ye ɖu dzi. Kɔa mexɔ se be Yehowa na mɔa le short nam sɔn. Eyi metsi atsitre ya meva yi amegã Agboyibɔ be cabinet. Xɔlɔ̃ nye le fi ma ye nye actuel bâtonnier. Serge Dɔgbeavu. Dɔgbeavu Serge. Ye le fi ma meva yi gbɔ be medi stage leke hã. Kɔ gblɔ nam be ame ame ve le Maître Agboyibɔ gbɔ vɔ. Afanyi Volotsi kple René. Ne anyoa. René Dalmeda. Dalmeda. Ne mekpɔ ame ɖe yi mate ŋu anɔ gbɔ wòatsɔ dɔ nam kaba anyo. Kɔ edo sɔli nu ya nam Maître Dobrus. Ruben. Ruben Dobrus. Agaba Dobrus be cabinet nam be mayi. Ye meyi. Meyi va yi kpɔ Maître Dobrusa. Woawo wɔ nu ya oral kple tɔwo na mi. Ye me va yi kpɔ Maître Dobrusa. Mekpɔ Maître Dobrus va gblɔ nɛ be medi mawɔ stage be mi réussi ye ta me va egbɔ ɖo. Eye wòtsi tsitre zi ɖeka le fi ma kɔ ye ko wòʋu ʋɔtru to nam be bureau nye ya. Be gbe ma gbe zi ɖeka. Gbegbe ko vɛ kpɔ Ruben Ado Adama Dobrusa. Zi ɖeka ye ko. Be da stage le gbɔ ekpo be hun bureau nɔ be. Eʋu bureau nam be nye bureau ye ma be ma va tɔ stage adi. Nye ŋutɔ ye bia 2 semaines be ma ʋu du yi fofonye gbɔ woɖe fofonye yi sɔkɔ ɖe. Ma va yi kpɔe hafi ma gbɔ va ye mexɔ 2 semaines ayi gbɔ ava tɔ stage adi décembre me. Kɔa Yehowa wɔ nuwo sugbɔ le agbenye me ŋutɔ. Enenea ye. Wotɔ avocat Nene dɔa metɔ dzi wa. avocat dɔ dzi wa. Fifia le avocat dɔa be wɔwɔ mea, procès ke wɔwɔ ye be vivi nɔ alo ye tsi ŋkuvi dzi nɔ be e procès ya ɖo 88 a 90 me be azɔli wɔwɔ awɔ be wotsɔ la nɔ akpa ɖe. O mi nɔ me menɔ nu ya logodosuvi kple dɔglo ƒe défense me. Elema gbogbotɔwo yiwo ye míazã le nu ya mea. Ame woƒe mu si défense me. o la ɖo 26 27 ans. Me le très jeune, le très jeune, puisque meɖo dɔa me décembre 88, 89, 25. Décembre 88 wa 20 25 ans kpe la si o. Mai 89 me prêter serment. Donc j'étais encore menye avocat stagiaire gaƒoƒo ma me. Vɔ menɔ wo me mi défendre le procès ma me. C'est enye procès ɖe meɖoa ŋku parce que ye die mi wɔ nu sugbɔ to. Meɖoa ŋku ebubuwo li hame hame tribunal pénal international général Kabiligi me va défendre nu ya nyitsɔ général Djendjere le nu ya voa tutu gbãtɔ ma enɔ nu ya nam sugbɔ magblɔ be me défendre ame vovovovovowo le procès wluliluliwo me gake ma ya enɔ eti ŋku dzi nam sugbɔ. Fifia wonɔ Ruben Adama Dobrusa gbɔ penene. Menɔ gbɔ ƒe 2 juste après ƒe 2 ya ye medzo nye ŋutɔ me va ɖo cabinet. Le enu ya boulevard du 13 janvier. Ye di, ya. Ike Al Donald Legbea. Ele egbea. McDonald Legbea. Exactement. Funɔ ye nye abo Fi ma cabinet. nye nye cabinet ma. Wa cabinet ya nu na ye dzidzi ɖe o. Mena ye didi ɖe o. Wonyam de gbe. Bon, efifia ɖe le avocat be azɔli zɔzɔ mea, o va nɔ ame ke woɖo Ligue togolaise des droits de l'homme ame alo. Oh, le ema yi mea, surtout rapidement mi tɔ mouvement wo di be démocratie kple tɔwo ne va. Mel Ould kudo tɔ dzo le université. Nyame dzo vɔ. Nyame dzo vɔ nye kple mi nɔ kadede me. Yo nye be ɖeko nyame dzo ma mi nɔ kadede me. Donc menɔ membre fondateur ligue be membre fondateur wo me. Eye mi créé voa nya nye menɔ bureau ame zi ɖeka o puisque mi gblɔ be mia créé association vovovovo. Mi créé ligue le 20 juillet. Etsɔ enye ligue ƒe nu ya. Azan. Voilà. Le 20 juillet 90 ye mi créé. Eŋu kea. 31 ans. Voilà. Eŋu kea mi créé association togolaise pour la liberté de presse. Gabriel Aga ye nye président, menye eƒe vice-président. Fifia yi mi wɔ procès septembre mea, 21 septembre a, mi créé association togolaise de lutte contre la torture. Nye menye président ne. Aga nye membre du bureau. Donc après nu ya eyi Kofi Go va dzo le liga ƒe ta, nye me va xɔ présidence ne liga. Va nye président ne ligue. Efifia kadodo ke nɔ mia kudo maître Joseph Kokou Kofi Go be dodo. Magblɔ be kadodoawo sugbɔ. Gbã maître Joseph Kokou Kofi Goa yonye be míawo katã mi tso Kloto be Kloto nuto va me. yi ma fonye wònye. Magblɔ be sur ce plan là c'est un grand frère. Evelia eganye fonye le avocat be dɔ me. Etɔ̃lia nye bâtonnier. Eyi maître Agboyibɔ dzo le bâtonnier be poste dia Kofi Go ye xɔ bâtonnier. Anye nye bâtonnier. Afi wòva nye président le ligue me. Quoi, magblɔ be kadedewo sugbɔ nɔ mía dome hafi meva nɔ eƒe gouvernement me. Fifia mi nya be le azɔlizɔzɔa mea, conférence nationale souveraine mi nya ɖe vava ƒe wuievɔ enɔ asi wo gãwo me ye mi ɖo enya me. O ko le da kɔkɔa, wova tsã me ɖe be rapporteur. Wɔyɔe be maître Jean Yaovi Degli. Ewɔ nam be Djovi Gali nyi aƒɔ adjoint. Woame ame eve. Ye kple madame Marie Squashi. Porte parole le nyi Jean Pierre Fabre. Fabre, yeah. Président le nyi ame ko yɔna be Monseigneur Philippe Faloko Faloko Kpodro. Kpodro. Premier vice-président le nyi Joseph Kokou Kokou Kofigo. Wa eke conférence be nya ya va nɔ nu kan. Conférence ƒe nya magblɔ be afi woava gblɔ be woawɔ conférence a míawoe wɔ ʋiʋli alo be esprit de révolte. Mi wɔ esprit de révolte vi ɖe contre amegã ya de ma be Titri be gbɔgbɔ. Be lei wo dua kplɔ ma alo nuwo yiwo le dua me womede ame dzi o. Mi dzi be nuwo netrɔ vi ɖe. Ema me mi yim kakakakaka amegã ya de ma va lɔ̃ be míawɔ conférence a. Eyi mi va yi conférence a yi ŋutɔ convoqué va ouvrir a mi ɖo conférence a mea. Amegã Oh, Agboyibɔ. oui, conférence a le 8 Le juillet. 8 juillet. Et 91, Voilà. le palais des congrès. C'est ça. Yekudo Nyinevi Léopold Yepompo. Ponpo, yeah. E amegã Agboyibɔ egblɔ nam dze ŋgɔ be míaƒe réunion katã me ame nyena nuŋlɔɖa na yewo. Ta ye di be ne mi yi conférence a ma a Anyi rapporteur. Rapporteur. Wọ́n gblẽ náà hóhó bọ̀ wí báyìí. Wọ́n mi dànù ɔntɔ le nu gɔmɛ kliklikli bọ̀. Ekpɔ be ema yia ɖe ame sia ame magblɔ be ame yiwo katã wowɔna ƒoƒo sea wogblɔna nya ɖe tso le yi nuwo la yia ŋuti. Míawo mi gblɔe eye nyateƒe wònye be ne ɖe míabe esprit ya míawo mi alo façon yi mi kpɔ nuwo wa ete ŋu prévaloir a tukala gbogbo yiwo nɔ anyi wo ma nɔ anyi o. Míawɔe ɖe ɖe na ame ɖeke megavɔ̃ na nu yi wɔm mi le o. Kɔa egblɔ nam be anyo be ma bon meɖe fu nam o. Menya be anye dɔ asɔ gbɔ gake meɖe fu nam o. Kɔa yi mi yia meva poser candidature la. Míawo na be míame 5 alo ame 4 poser candidature la hafi wo da kɔa. Yi wo da kɔa wotsɔm be mawɔ dɔa. Kɔa edɔa mefa o gake ema hã dia Yehowa de dzinye ale gbegbe be migawɔ Ame ye hã. mi va kpa si gbe fɔfɔ me gafe wɔn wa. Adze be Gbɔgbɔ va na wo me o la gba trɔ va ŋlɔ nu. La wɔ rapport. Na wɔ rapport ne nu yiwo katã mi wɔ. Eyi ɖe na fukun enye ne wɔ communication. Association vovo ame vovovowo wɔ communication. Ne wɔ Voilà, va wɔ communication va synthèse. na xɔ wobe document na trɔ xlẽ katã. Awɔ résumé na wo katã ava présenter lendemain. Esesẽ gake egbe lɔ̃ be yeawɔ dɔa kɔa. Tɔnye be nu yi ne lɔ̃ be yeawɔa wɔe. Sois le meilleur quoi que tu fasses. Ebe ɖe ne gaze kɔtɔ ne be yeanyi ɖe. Ne kɔtɔ wawo ne gblɔ be ɖe ame ya tɔ kɔkɔ ato vovo. Amewo katã ne tsɔe va nɔ. Et c'est comme ça qu'il fallait le faire. Ah, mi wɔe nenema. Mi wɔe nenema. Emi kpɔe be le ke wonyi rapporteur nɔ conférence nationale souveraine a enu ŋɔŋlɔ wa eto vovo egɔme be rhétorique nɔ ne me sugbɔ. No ŋku be game ke wole da wɔ rapport général. Wogblɔ nya ɖe be l'hymne national choisi, c'est la terre de nos aïeux. Mais la devise que nous nous sommes choisis, dans le travail et la liberté, nous construirons la patrie. Patrie. On a été globé, devise, travail, liberté, patrie, vorbé, dans le travail et la liberté, Liberté, nous construirons la patrie. De loin. Et donc, tu dis, Péda, mi, mi, pon en noir, le voir. 91, mais au blond, né, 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 ouais, quand tu t'as mené, nya, le fier. Que ouais, mais, eh, ma globé, je vous globé, tu as une plume facile. Anglo nous, aglo, atronya, sododa, mon sein ou nao. Eh, si qu'est au pelele. Megan Bruno. Nye mate ŋu gblɔ na wo fia be mesrɔ̃e le afi aɖe leke kɔte o. Menya be meɖo titsawo yiwo ƒe le yiwo fiana nu, le yiwo ƒoa nu, le yiwo wɔa nu, edzɔa dzi nam. Gake nye mate ŋu gblɔ be mekɔpi ame ɖe leke o. Magblɔ ko be peut-être ewɔ nam be Mawu tsɔ nane de menye be ne mate ŋu wɔ nenem ƒe nu. Parce que agboyibɔ ƒoa nu edzɔa dzi nam. Nye professeur à Saint-Boni, exɔm le première terminale, eƒoa nu edzɔa dzi nam. Professeur Agossou, exɔm le 6e, 5e, 4e, eƒoa nu edzɔa dzi nam. Gake nye mate ŋu gblɔ fia be ame aɖe tɔ ye me imité ya concrètement. Alo xlẽna xoma sɔgbɔ. Mexlẽna agbalẽ ya sɔgbɔ. Mexlẽna nu sɔgbɔ. Et surtout, menye egbe ya o, gaƒoƒo mɔ mea, ne ŋutɔ nya fi ye tsoa, edze be nàɖo ŋku dzi. Ne menya fi yi me wòle oa, edze be nàɖo ŋku fi yi nètsoa dzi. Kɔa menɔ xɔxlɔ̃m be nye hã manɔ amewo me. Matɔ ŋkɔ ɖe. Wa menɔ be vi enyi voa, etsa ya ɖe tato. Exactement, exactement. Eye ne mi yi nuwo gbea, medze agbagba be ne wogblɔ be ame kawoe nye ame gbãtɔwo hã, woakpɔ nye hã le ameawo dome. Et quoi, Mi nɔ. conférence be expérience a, epe ame gbã va yie ya. Ŋkuvi kɔ sɔ kpɔ ne ɖo la na egbe. Megblɔna be mi raté nanewo. Nanewo nye échec. Amewo nɔ gbɔgblɔm be conférence katã échec, conférence katã. Megblɔ na wo be ao. Conférence katã menye échec o. Conférence be premier objectif yi mi be míawɔ enye réconciliation a. Ye fi ma mi échoué le. Gake ne kpɔ conférence be résolution kple tɔwo katã, analyse yiwo wɔ tso Togo be problème wo ŋuti, solution yiwo mi trouvé a, enu mawo ne tsɔe ga sia gamea na régler Togo be problème wo. No egbea ɖeka ɖeka mi lea, ne tsɔ conférence be résolution wa, na kpɔ be míaƒe problème yiwo ɖo mi le egbea, wokpɔ solution le résolution wo me. Donc akpa ma dzia, menye échec ye o. Gake nu yi dzɔ enye be ame ɖeke medi be yeaga Atɔ si conférence ƒe nu. La plupart des solutions ne du dukɔ ya ele. Ewa no trɔ sɔ enu ko mi wɔ ƒea me gbã ya sɔ da ɖe ya Togo be kuxiwo kekeŋ wola kpɔ ɖewo Wola kpɔ ɖewo ŋuti ɖe ɖe sia ɖe, éducation, culture, armée, sécurité, démocratie, état de droit, corruption, solution le ne nu sia nu le conférence nationale be résolution. Ewa miawo nene be nua le miawo mi kpɔtrɔ le wɔ nu ko yɔna be lobbying le ŋlɔ nu ɖe adzugbonuglɔ be mi gblɔ nya ya ƒea me gbã ya mi la te wɔ ya dzo mi la te wɔ ya dzoa mi kpɔ be miawo tsã mi le wɔ nu vɔ̃e kudo du ya. Ekpɔ be nu yi le enye be yewo nye be conférence me na consensus le mía dome tso yeƒe nuwuwua ŋuti o alo résultat ŋuti o le yewo va yia eva nɔ épidermique na ame aɖewo mi mete ŋu ena be ame aɖewo melɔ̃ be yewoase conférence be nya o. Ne etsɔ agbalẽ fia ŋɔŋlɔm ne dukplɔla be conférence nationale gblɔ be leke ne wɔea, nyemexɔe se be axɔ dzi ne tututu. Nouvelle reformulation mi ma gba te trɔe ɖo ɖea. Ke nagblɔ be enu ya lekea yewo kpɔ be solution ya leke woate ŋu awɔ nɛ. Gake ne etsɔe va gbɔgblɔm be conférence nationale kɔa, ecréer blocage. Ekpea, ecréer blocage. Edzo fiɔna ŋuti na ame ɖewo. Exactement. Yi ma, ye tutututu ma. Fifia ɖe gãwo me ale, e kadodo ke nɔ mia kudo episcopo Filifano Kokpodzro be dodome ɖo gãwo mea, fada Adovi yewo ke dzro be woake sɔ gbɔxɔe ame ɖewo be o no sɔ monseigneur Kpodzroa ela nyɔ wu wa fada Adovi tsã va wɔ keme la wa eya nyi président commission politique. Ya monseigneur Kpodzro kadodo ke no wɔ rapport avɔ va soumettre na nene mi valide ne le bureau me gbɔxɔe va xlẽnɛ loo ɖo enuxexlẽ wa tsã gã me asivi ɖewo va nɔna xlome va ƒuna nɔ Nene. wova nuna asivi ɖe wòŋutɔ va ɖɔna kukuvi ɖewo be ee Jean ya ovi degli. Ao, ne mi wɔ rapport a, me préparer rapport a, nye mexlẽ ne monseigneur o. Monseigneur hã ƒe dɔwo sugbɔ. Nye hã yiwo tsɔ na ma dze be ma awɔ ŋuti dɔ. Kɔa ne mi wɔ mɔ rapport a, magblɔ be rapport quotidien ya nye ŋutɔ koe préparer nɛ. Kɔa tsɔna va na. Rapport général a ye me bia nye rapporteur eveawo be nu hã ne wɔ résumé ne. Marisco Ashikudo et Matt Jovi Gali. Jovi Gali. Yewo wɔ tsɔ va hafi nye ame trɔe tsɔ de nu ya description globale aɖe me. Sinon ne mi wɔ rapport a ɖeko mi va présenter. Nu yi nye kple monseigneur Kpodzro mi sign-na ye nye acte de la conférence nationale o. Puis ce rapporteur ɖo la visé hafi président la signé. Ba vi fe kpo nyi gã me. Et ƒe 79 yina ƒe 79. Gã me a nya ke tɔ to na na o. Tɔ Kɔsi Gabriel Anania. Anani. Deglia. Anani Kɔsi Gabriel Degli. Akpɔ nam le emɔa dzi esia yi. Ama yia míawo hã mi ɖo chance be télévision ɖe va le míaƒe me. Akpɔ nam le dzi. Gã me courant vava. Oh, Télévision vava. Courant vava, klige kɔndzi alo anyigba mɔa dzi courant va vɔ. Télévision va. Míawo ŋutɔ mi dzi ɖeka da ɖe aƒea me kɔa. Enɔ nye kpɔm le dzi ale be ne mi xɔ repos vi ɖea, me yina gbɔ ava yi do gbe nɛ. Nye hã metɔ dɔ die ma, tɔ nye le retraite. Eye ma nɔ gbɔ yim edzi edzi. Ne me yia gblɔ nam be agbagba dzem. Amewo wokpɔ ŋudzedze le dɔwo ŋuti na yi dzi. Vɔa nu yi ɖeka dzi wòɖona ŋku na ma dze agbagba be goyiyi meganɔ me o. Ne pas la grosse. Etɔ gblɔ na Ah, oui. Dze agbagba be goyiyi meganɔ me o. Ne gbe yi gbe tɔ goyiyi dzi kɔ na nya be yeage ta dze agbagba. Dze agbagba. Donc humilité ƒe nya ya etɔ nye me raté nɛ o. Il faut être humble. Ame ne medo eɖokui ɖe dzi o, amewo ado wo ɖe dzi, Mawu ado wo ɖe dzi. Ne do ɖokuiwo ɖe dzia, Mawu aɖiɖi o. Donc mi nya yiwo wògblɔna na ameawo ma, si nye kple Monseigneur Kpodzro ƒe kadede mea, magblɔ be mi nɔ présidium a, Monseigneur ɖo relation nyui ɖe kple ame sia ame. Mía dome ame sia amea, mi ɖo relation nyui ɖe kpli. Nyea aɖo yi lia me yina Monseigneur gbɔ gblɔ nɛ be nu ya lekea, ewɔ nam be nu ya me nyɔnyɔm o. Aɖo to. Mi to nyateƒe, aɖo to. Aɖo to ase nya yi katã le be yeagblɔ na be ah, mon fils, c'est comme ça. Ok, je vais en tenir compte. Nyea nye nye ɖevi sue wu. Gake me yina gbɔ gblɔ nɛ be Monseigneur ewɔ nam be nu ya lekea, le yi ma aɖe fu na mi vi ɖe. Ase nɔ nyui ɖe, atsɔe de dɔwɔwɔ me nyateƒe. Donc on a mía katã mi ɖo relation nyui ɖe kpli. Nɔvi ɖeviwo mi le dukɔa ne se be ɖoɖo be wɔnɔ me egbea mi le xɔ senyatɔ Jean Yaovi Degli ele kan se ŋu na mi. E, le conférence be azɔ le zɔzɔa mea ke wotsɔ episkopo Philippe Fano ko kpodzro zi ɖeka e ke la va la ƒonuƒoa egblɔ français yovo ɖe be nya Mirabeau be nous sommes ici par la volonté du peuple et nous n'en sortirons que par la force des baïonnettes. Enyawo ke be gblɔa ame gbogbo ɖewo gblɔna be déclaration de guerre be le sigbe be ahwakɔn be ŋɖe gbe mi va yi ɖo le xɔa me le funu be gawa me kpoa ewɔ sigbe be ena be ame ɖewo wote kpo me da ɖe be ah ne bishop te ŋbo nuƒo wa ewa ne le da nɔ te kpɔ yo nye mu nya o sigbe be amewoe nɔ xɔa me le salfazawo gawa mea ke monseigneur le gblɔ Mirabeau be nyawa gawa me nous sommes ici par la volonté du peuple et nous n'en sortirons que par la force des baïonnettes. Révolution française be gbodome ye nyawo ɖi le leke wo sigbe be xomanyatɔ ame le xɔa me gawa me ame le aha dame ne ne ŋlɔ nuwoa ne ko xɔ nyawa ɖo gawa me. Nye mexɔe abe ale yi amewo gbɔgblɔm be yewo xɔe ene o ao. Puisque míawo ya eyi mi nɔ anyi ƒo nu kple Yadema be míawɔ conférence nationale a magblɔ be consensus aɖe dzi be míawɔ nuawo le. Bobose deme deme. Voilà. Mais donc le míaƒe kpɔkpɔnua míame yiwo nɔ FAR, Front des associations du renouveau, pour le renouveau me gama mea míaƒe susu menye be mídza va wɔ confrontation kple régime. Míava do aɖika o. Ao. Mínya be nu yiwo régime mewɔ nyui oa, mí gbɔna woƒe nya gblɔ ge. Fifia leke míadzrae ɖo ye ta míawo mi va ɖo. Donc nye metsɔe be enye déclaration de guerre o, vɔ metsɔe be nye référence ne enu historique aɖe be amewo bɔ wonɔ afi aɖe wotrɔ woƒe du míawo hã mi bɔ. Mi menye French o lo, French wo nɔ anyi wotrɔ wo tɔ. Míawo hã mi va bɔ egbea mi nɔ anyi míatrɔ míatɔ. Ta nye me bui kpɔ amewo gblɔ ne mesena be déclaration de guerre nye me bui kpɔ be déclaration de guerre o. Fifia ɖe e si ko va o va nyi président ne Ligue togolaise des droits de l'homme a nu ka wo mi te wɔ nu ka wo mi te xɔ egbe ye be nyi nu wa be ya ke Jean Yaovi Degli ke Kofi Godzo va nyi premier ministre ye ava nyi président ne Ligue dɔ ke be wa ye o. Enu yiwo mi xɔ ɖe menye ligue ƒe cadre me ye mi xɔ wo le o. Ne me magblɔ ligue ƒe nya anɔ trop réduit. Magblɔ be nu yiwo mi xɔa, mi xɔ eyia mi nɔ Front des associations pour le renouveau ƒe cadre mea, mi xɔ nuwo. Mi xɔ liberté de presse, liberté de réunion, liberté d'association, liberté de religion, liberté de conscience. Magblɔ be multipartisme kple tɔwoa période ma me ye mi xɔ wo le. Ye mi gblɔ be bon, ok, tso gbea Togo hã tɔtrɔ ɖe ava dukɔa me ye wa ayi ŋgɔ nye vovo dukpɔkplɔ vɔ edɔwɔwɔ ƒe dukpɔkplɔ eye edu ya nayi ŋgɔ. Donc numɔwo katã ema yi mi xɔe. Yi mi va nɔ liga, míawo dɔ yi mi wɔna le liga essentiellement enye amegbetɔwo ƒe dzena. Mi wɔ eƒe dɔ, mi wɔ eƒe dɔ. Nye ame ɖo ŋku alo ne ma ɖo ŋku ŋɖea ma gblɔ be míaƒe dɔ yi mi wɔ le ligue gaƒoƒo ma mea na be wona mi prix international de l'édit de Nantes. Wona mi le France be Ligue togolaise des droits de l'homme edɔ wɔm nyuie eye ewɔ ame yi le ta nɛa edɔ wɔm nyuie ye wona mi prix ma mi va xɔ le Nantes. Enu ya Nantes ƒe maire va nye ministre meŋlɔ be ŋkɔ vie ye tsɔ prix ya na mi ema yi me. Donc nu kɔte yi magblɔ be ligue ya wɔna enye be wa adze agbagba be dukɔmeviwo ƒe dzena nenɔ wo teƒe kaka ne egbea ye ko mi kpɔtɔ ga wɔm. Fifia ɖe le miabe azɔlizɔzɔa mea ke conférence va kpa wova ɖo gouvernement de transition. Eye wotsɔ senyatɔ Joseph Kɔku Kofigo le ke wotsɛ ɖoa mi kpɔe tukaɖa na anyi. Vɔa ko va tsɛ wova kplɔe va yi amegã Nyasigbe ya dema gbɔa eva lɔ̃ be ne ɖo dziɖuɖu ko woɖo dziɖuɖua ewɔ be dziɖuɖu tutu ma ko woɖoa epete tɔ ɖe kpekpe mu nɔ eme o. Eyi dzibibi 3 décembre nya va gblẽ. Etu dada ku de tɔ o va nyi ministre. Ministre ka o nyi gan wa me yɔ. Chargé des relations avec le Parlement et porte-parole du gouvernement. Fifia edɔ ke nyi tɔ gan wa me o si gbe game ke wo tsɔ ministre epe wivɔ enyia o de srɔ̃ vɔ gan wa mea. Ao, nye mekpɔ. Ministre célibataire gan mea o tɔ le aho me alo o haya xɔ. Ao, me haya xɔ. Ele aƒe nye me le fi ka. Fifia o le xɔ gã kɔ asa me alo deuxième salon. Oh non, villa vi tukui ɖe me haya ema yi. Eh. Vi ko nyi ministre villa me kpo nɔ gan wa mea. Villa me ko me nɔ. Villa me ko me nɔ. O sɔ fiɔha be hu do gɔme nɔ. Sɔdza nɔ asi o koe tɔ. Ko nyi ministre gan wa mea o kpɔ be be agbe trɔ ye wa. Le Nyea nye ministre nyenyea eku ye wònye nam. Gbã na amegã Kofi Goa ate ƒo nu tso nya ma ŋuti eye wòto nam be manye ministre mi do le conférence ɖeka megblɔ nɛ be ao. Ogbe? Megblɔ nɛ be ao, nye me ministre nye ge o. Nye me hiã nye ministre o be medidi ma yi ma va wɔ nye lɔya dɔ. Nu yi me medi ne dua ye nye be dua netrɔ. Mi wɔ nu yi míate ŋu wa. Fifia nye ama yi ma va wɔ nye dɔ. Egblɔ nam be ao, be dɔ ya mi mekpɔ wɔe vɔ. Mava míawɔe. Gake nye melɔ̃ o. Meyi Amerika va wɔ stage. Trɔ gbɔ va. Nye gbɔgbɔ va medidi o. Me ye 3 décembre 3 décembre nya va dzɔ le ye wo da tua. Voilà. Eye wo da tua yo. Premier gouvernement mu nɔ eme. Deuxième gouvernement mu va va. Eye wo yɔ ma tukara katã nɔ dzɔdzɔm tso 27 novembre menɔ ŋuti tous les jours. Meyina primature tous les jours vɛ wɔna dɔ kpli tous les jours kaka va ɖo gbeyigbe 1er décembre yewo bloqué teƒea. Menɔ ŋuti tous les jours. Ye wobiam se be ɖe fifia me préféré manɔ adzɔge ne nya ne problème va hafi mava míawɔ dɔ lo alo míanɔ nyi awɔ dɔa. Megblɔ nɛ be ne ɖe asi nya ma. Eyo be afɔ gouvernement tukara dzɔ vɔ woafɔ me gouvernement. Gamia míaɖo ŋui be ambassadeur France tɔ Bruno Delaye ekpe ɖo mia ŋuti ye woŋlɔ nouveau contrat social. Abe maɖo gouvernement me megbe. Bruno Delaye ŋutɔŋutɔ va. Bruno Delaye ŋutɔ ya va kpɔ. Ava kpɔm be maɖo gouvernement me be ao. Nye me la ɖo gouvernement me. Wova ɖo délégation ɖe wokpɔ tɔnye le kpali me tɔnye be ao be yi be via le trop jeune. Enu yi wòwɔa enyo nenema vɔ gouvernement me mekpɔ hiã o. Ewivɔ nyi wòkpɔ de srɔ̃ tsã oa. Gake pression nɔ anyi ambassadeur Bruno Delaye notamment gblɔ nam be menya hã edu sia du mea ne ɖo ga ɖe mea wohiã na ame ɖe be ne wɔ nane be ne dua hiã ma nye ma te ŋu be ɖe menye nɔ sɔhɛwo ƒe ta ye mi wɔ nu yiwo katã mi wɔ hã. Donc il faut donc magblɔ be enya va yim kaka tɔnye va gblɔ nam be accept ne dɔ ɖe li wotsɔ na wa wɔe fi wo hã nakpe se no koa nawɔe ase no eme va lɔn. Wa etɔwoe déterminé. E déterminé m. Kple Bruno Delaye mato nyawo pe Bruno eƒo nu ƒo nam sugbɔ. Yako Bruno Delaye mi gaɖo na kadodo. Awɔ mi megaɖo kadodo mi megaɖo kadodo ɖeke o. Donc meva lɔn eme yi gouvernement me eyi nye hã mate ŋu wɔa mewɔe gake mefa o. Efifia le gouvernement me be lɔlɔa ɖo ŋku be wowɔna émission ɖe gan wa me le TVT. Enyi RTNM wova trɔ TVT. Woyɔna émission be le droit de savoir. Ɔna be miaku de la agbo ye wɔ émission. Kwesa Yevo Devi. Kwesa Yevo Devi. Va wo enregistré émission ye. Ye wòle gblɔ le me be ministre ɖewo le ano gbana wosɔna enregistré dona ko me vana. Oyɔ ɖe be ŋkɔ nyim da yɔ le fi o. Be wosɔna enregistré dona ko me vana no yɔ conseil des ministres no gama me akofi koe kplɔna conseil des ministres. Ye mi va ɖo na gbe ne yadi ma. Be enya keke ko yewo gblɔna ministre ɖewo lena nya ɖo enregistreur dzi sɔni ne yadi ma be nene be nua gba ye kpo ye wobu ɖi gama me nke. Ema ye wòle gblɔ be yele vɔ̃ ne yeba gbe bo da wu ye. Wògbã megblɔ le conseil des ministres be amegã Yadema ele de mauvaise foi. Míagblɔ ko be mele de bonne foi be le yi wo nua wɔm ɖo le transition be organe wo mea puisque organe de transition ame tɔ̃e li primature ou bien premier ministre, président de la République et haut conseil de la République. Ele yi wo nua wɔma efia be edi be yeade kpo atame ne transition ye wo be mɔ ka mekpɔ gblɔ be amegã le de mauvaise foi hã ta be ma retirer me be nye ma retirer o be nye mezu amegã o ɖeko megblɔ be ɖe yeƒe nuwɔna me wɔ anukɔ aɖe ƒe nuwɔna le míaƒe transition be organewo me. Ale be amegã yadema ma ya yɔ sɔdzawo bɔ sɔdzawo be yedim agbeagbe alo kuku. Amegã nu ya va gbɔ Desmond Tutu va. Afrique du Sud be ame nɔ Mandela ŋutia. Eva va ɖe kuku nɛ ɖe nya ma ta be o. Miaku Desmond Tutu akadodo ke le mia me ye be la va ɖe kuku ɖo ta. Desmond Tutu va mission le fi ya be yeava wɔ. Enɔ seta be ŋkɔ. Be yeava kpe ɖe mía ŋuti eye wòva ɖe kuku. Enu ya sous-secrétaire d'État aux affaires africaines Herman Cohen. Herman Cohen ni Amerika. Ye hã va fi ya. Ye hã va gblɔ nya ma. Wova ɖe kuku ɖo tɔ. Ya wova fi ya wova mission a woɖe nya ma to le nu ya gbɔ puisque yi wova eye wodo go Kofi Goa wowɔ point na wo ɖe situation yi katã problème yiwo katã lia. Ale be yewo yia gblɔ nɛ be nɔ be no ɖe asi nya ma gake amegã yadema medi be yeaɖe asi o wobe ame yiwo le ŋutia wowɔ tukaɖa be ɖemedzui ta. Wobe le di mauvaise foi. Be ye ta ils veulent ma peau ale be eva le difficile be manɔ anyi ate ŋu wɔ dɔ ate ŋu gawɔ ministre be dɔ ye me démissionné ye dzo. Voilà. Ne wa wo nyi ame tutu gbã démissionné le Kofi be go be gouvernement me. Ebi ako démissionné ale obla ta dzo ye lo alo le wɔ dzo. Ah o medzo normalement. Bon medzo vɔ hafi amewo nya be medzo. Bruno megbɔgblɔm na wo be ne Yehowa tsɔ asi di wa nu bubue. Nye Togo ƒe aéroport ye me to dzo. Wowɔ nye formalité wo katã. Vɔ mato nyateƒe. Ame ɖewoe kplɔm va yi avion gbɔ zi ɖeka. Meɖo avion me, avion vɔ ho vɔ. Hafi amewo va aéroport be yewo va nye dzi ge. Avion ho vɔ KLM meɖo. KLM ho vɔ hafi amewo va aéroport be yewo va nye dzi ge. Ale be zi ɖeka Yehowa ga tsɔ asi dzi nye abe Daniel le adzatawo dome ene. Fifia ko dzo hafi kɔ dzo yi. Medzo ame yi Amerika. Menɔ mission ne gouvernement. Puisque yi me dzodzo gea comme j'étais menye conseiller juridique ne premier ministre ebe ma yi département d'état kple tɔwo mawɔ mission na ye. Me yi département d'état, me va Europe, va Union européenne tɔwo gbɔ. 21 jours de mission ye. Nye susue nye be ne wɔ 21 jours ma kaka wɔ un mois, 2 mois situation la calme me calme kpɔ. Eye nye megagbɔ kaka mewɔ plus de 16 ans hafi va ka foto. Fifia mi se be o eva ɖo ga ɖe mea o dzi be yewoava da tu tsã le Togoa. No biɔ nya ɖe ke CVG va o dzi ha ɖe o dzi adã ha ɖe gã me o gba ɖo ku ha la te dzi na fifia. Jean ya ovi devi. Agoma yi kpɔwoe, tsatsa agoma yi kpɔwoe. Agoma yi kpɔwoe, tsatsa agoma yi kpɔwoe. Lã le nu ɖe ma le dzata veviwo. Agoma yi kpɔwoe, dzanyilã veviwo sogbedzi gbɔnɔ. Tsatsa agoma yi kpɔwoe. Woezɔn. Yo. Ese dɔwɔtɔ kebe aɖu fada kaka Mose Desmond Tutu va ɖe kuku ɖo ta wa o va be yewoa sɔ tu ya va gbã Togo ya. O agbe ame menye agbe o. Enya ne mi be enu ne nyo. Vɔ yi mi be enu ne nyoa ame ɖe ya li. No mi gblɔ be nua ne nyo ne mi nɔ yi mi gblɔ ya ɖe ko atu ko atsɔ. Ne mi gblɔ ya be yewoa na ɖe ko atu ko atsɔ. Enye afia wotsɔ tu kplɔm ɖo mesi le Togoa. Wobe woava da bombe ɖe gbɔnye le Ghana. Awo ako o trɔ le Amerika kakaka wa ti Ghana. Wobe woada bombe ɖe gbɔnye le Ghana. Metrɔ dzo le Ghana me yi France. Hôtel Mercure Porte de la Plaine me ya na conférence le fi ma wobe woava da bombe. Ale be mekpɔ nua kaka metrɔ kaka magblɔ be le yiwo gblɔna be ne ekplɔ adadi ɖo etu ʋɔtru ɖe nu ye ne va li ɖe kɔna me be yewu ga ne mekpɔ ne trɔ zu kpɔn meganya dadi o yeƒe situation me mi nɔ gama me kɔ meva gblɔ ne ɖokuinye be o ok ne nene ya ɖe ke ne nye be tu be nya ko anyea ke míawo katã míalé tu ɖe asi hafi míanɔ kukum parce que nye me trouve be le normal be amewo nagblɔ dunya ko anɔ kukum woatsɔ tu ɖe wo dzi o ne nenem be nya wòanyea ke ok d'accord ke míawo katã míatɔ zu tulélawo ne mi lia ame yi de gbã wu nɔvia ke ewu nɔvia gake menye míava de awu ame o mi gblɔ be mía atrɔ transition eye míaɖo démocratie me nɔ medze dzi o. Nke wɔ ame ɖewo va flu mi le mɔa dzia game ŋutɔ yɔ wobe wotsɔ nɔ camp d'entraînement da si gɛ to gɛ wu yɔ koetɔ amewo nɔ nua me wo ka se ŋu mi se la Jean Degli leke nua le ɖo agblẽ mi ɖo camp d'entraînement le Satsimadza le fie be ne mi le mi fɔa be mi nɔna nu wɔ dzadzi nye nya ne mi nuna nu ɖewo. Oo enunɔnɔ ya mele me o vɔa. Nyateƒe wònye be ne mi be yewoawɔ nenem ƒe nua, amewo la wɔ formation. Mate ŋu gblɔ be amewo ne wɔ sɔdza dɔ ne womewɔ formation o. Wɔ formation. Enya gbogbotɔwoa mi gblɔ le CVJR. Sinon amewo wɔ formation nyateƒe alo mi wɔ formation. Parce que ne wo ŋutɔ wɔ ya le amewo nu ame wɔ formation ame ate nɔ wo nu o. Mi wɔ formation be nɔ míadze agba trɔ nuwo. Yi wònye be trɔ zu tu be nya míatrɔe medze dzi o. Mi da akpe ne Mawu ɖe wo katã ta. Kɔa magblɔ be meto ɖe sia ɖe me kpɔ kloe. Meŋlɔ nu, meƒo nu. Va be asɔ tu. Be edu be nya ta ko. Yi ta na amewo gbɔgblɔm be opposition radicale menɔ nu kom vie. Nu kae nye opposition radicale? Meto wo katã me kpɔ. Nu kae nye opposition radicale? Ne mele capable aɖo kaka niveau ɖe ne gbɔgblɔm be opposition radicale vɔa ekpo ma edama ekpo ma mele asiwò be yeawu dama aɖe fu na wò. Nufia ɖe, wova nɔ gbedzi ƒe 90 ezi lɔnɔ. Plus de oh mais nu yiwo. Wo tu na fɛ na mi nyuie ɖe wo nana mi xɔ wo nana mi nuɖuɖu wo kpɔna mia dzi ye ŋua wɔna dɔ ɖe o gbetɔ. Welo ɖo ezi be wo ma wɔ ma wɔ dɔ ɖe. Nye ame gblɔ na amewo be eyi déjà yi wotsɔm ɖe gouvernement mea me regretter. Parce que nu yi nye ame kpɔna yi me ʋu nye cabinet ya nu yi me kpɔna le cabinet ya par mois yi me nɔ gouvernement mea nu yi woxena na ma ça ne signifie rien. Enya eyi ma me anya neni wotuna na me le gouvernement ya 500 000, pardon, 500 000 nye cabinet ya à l'époque avec nu ya aura yi katã te entouré me après conférence nationale kple publicité ya matin kpɔ 2 millions par mois et plus. Nu ka na vɛ nɔ afi ɖe bɔ tu 500 000 na ye par mois sacrifice wònye. Ehu le gɔme na mi mi ƒlena mi tuna carburant sɔdza le mia ŋuti kaka mi va wo la monsieur ministre la huhu nɔ koetɔ. Pardon. Nuwɔ keke tsã le nɔ. Eʋu nɔ asinye hafi meɖo gouvernement me. Nenye sɔ. Vaya wo ŋutɔ woe ku ɖe. Driver nɔ asinye. Nenye tɔ be sɔdza na ʋuʋu na ŋkue alo ami koea meƒle ʋua ma ame bubu ya ƒle amia na amewo lo. Meƒle ʋua ko adze ma ƒle amia. Nye me ʋua dzra ge atsɔ be ƒle amia. Wa ezi lɔlɔ ŋfɔ. Mefa o, mefa o, mefa o. Non, mi da asi be akpɔa nane li, il faut dire la vérité. Ɖevi aɖe naneke mele eƒe asi me o. Aya ɖum mekpɔ dɔ o. Ebe yedzo yi exil. Ye wonɛ agbalẽ. Wòakpɔ dzidzɔ be wona ye agbalẽ. Ewo ame yi nye pratiquement nye aƒetɔ vɔ. Edɔ le asi o. Ega nye na wo vi normalement. Ele wo tranquillité me. Ne menye aisance o hã, au moins elle est à l'aise un peu. Ye ne dzo yi exil la, c'est extrêmement difficile. Ewa ne míagblɔ ya. Esesẽ apo nukpɔsusu ko va ɖo gouvernement gbetɔa e bouleverser agbewa etsaka agbewa. Mexɔe se. Mexɔe se. Mexɔe se. Mexɔe se be etsaka Ebia agbe. Gbedzi wo va ɖe srɔ̃ le alo trɔ gbɔ va xɔ va ɖe srɔ̃. Gbedzi me ɖe srɔ̃ le. Gbedzi me nɔ hafi ɖe srɔ̃. 96 me me va ɖe srɔ̃. Me va wɔ mariage le Abidjan. Edzro be ava wɔ le Togo vɔa. Enye mete ma va ge o ɖe. Oh, fi ka ma to akpɔ, fi ka ma kpɔ nu nyui ma tso. Ebia leke wɔ kaka wɔ va gbɔ yɔ. Ame ɖewo trɔ va yi ɖo ahelɔnuwo dzi be o. Jean mi ɖe kuku ɖo ta la. O amewo ɖo alɔnuwo dzi. Et puis míato nyateƒe wobe nu yi nye Kaisaro tɔa natsɔe ne Kaisaro. Amegã yi le zikpuia dzi fia fɔ nyasinguia eƒe esprit hã permettre. Eye wòva edzi be yeawɔ apaisement. Eye ema yi nye ame dze amewo dzi alo gaƒoƒo mawo me me dze amewo dzi. Eye woɖo nya ɖo ɖa yi gbɔa problème ɖeke menɔ anyi o. Edzi be o magbɔ fa yi meɖo problème ɖeke kple me o. Megbɔ va. Mandat d'arrêt yiwo lancé be mewɔ coup d'état kple tɔwoa wotutu enye ame gbɔ va dua me. Kɔa magblɔ be fafa kple réconciliation kple harmonie kple calme yi wodi be nenɔ dua mea yi eƒe cadre me ye nye hã mete ŋu gbɔ ɖo. Yeah. Fia Jean Yaovi Deglia wobe enyi Sphinx alo fin orateur. Va so ga ɖe mea egɔme be ame ke nya nuƒoƒoƒo nya nuŋɔŋlɔ. Va so ga ɖe mea eye wɔ si gbe be nye nya nyi kpakpa be bo ɖo o lo ɖo kpakpa mu yina kodzo me. Ne da ƒo ŋpɔ egblɔ egɔme be so ga ɖe me wova le afon ŋgba te le ƒo nuƒo ye le se o nu ke dzɔ o le desu ya leke ye aɖo ŋkuvi ɖo ɖo ŋuti vɔ ma va kpɔ nuɔ wa eyea yo odzo vɛ wo la ɖo aƒo akpo me si gbe leke ye eklo ɖo ɖe ebe gome ala bɔbɔ ɖo ɖe ebe gomea. Amegã Bruno ekpɔ yi mi nu ƒom fia ɖe mi nu ƒom ɖe nane ta. Nye ame gblɔ nye agbe nu yiwo me meto kaka va yia nɔ mexɔe se be ne ɖekakpui ɖe hã si le mɔ dzi wònye wò ame nɔ be via gbɔgblɔ ge be o. Kame ya. Jean dona mɔlu be agba le kpali mea. Ye va trɔ zu nu ya. Jean va drona agba le port mea. Ɛhɛn. Jean wɔna jardin. Voilà. Etrɔ zu exemple ne ye hã. Wòanya be wɔamenɔnyenye gbea le tɔwò kple nɔwò gbɔa me déterminer forcément nu yi nava nye tsɔ. Edze be ame sia ame nexlɔ̃. Gake ne nu ƒom ye va kpɔ be nuƒoƒoƒoa megase vi naneke oa, nàhe yi megbe vie. Meƒo nuƒo sugbɔ eye meɖena aɖaŋu sugbɔ. Meɖena aɖaŋu, meɖena aɖaŋu ɖo ɖa dukplɔlawo gbɔ. Meɖena aɖaŋu ɖo ɖa opposition tɔwo gbɔ. Meva kpɔ be eh, meɖeke metsɔe de dɔwɔwɔ me o. Fifia mi me solution ɖeke m trouver ne míaƒe dua o. Edua mi dɔ ya wɔm lo. Miakpɔ be bon wodo mɔ le fi, wotu nu ya le fi, wowɔ pays ya le fi, wowɔ ya le fi. Gake edua ƒe gbɔgbɔa ewɔ nam be gbɔgbɔa mevo o. Nane te ɖe dua ƒe gbɔgbɔ dzi, blocage aɖe li. Kɔa meva gblɔ be anyo be mahe yi megbe vie, mabu tame kpɔ be ɖe solution ka nye hã mate ŋu proposer hã. Vɔ ne maa proposea, mehiã be míawɔe kple ekpekuku kple ɣlidodo o. Ye na ewɔ abe ŋkeke aɖewo yi va ŋkeke aɖewo va yi kaka na fifia nyemega dodom aƒo nu o. Menya be nugɔmeɖeɖe na amewo hiã, nuƒoƒoƒo de temps en temps hiã, gake nya ƒo nuƒo ko ne nuƒoƒoƒoa. Jean Yaovi Deglia, eh, wotrɔ gbɔ va wotrɔ tɔ lɔ ya dɔ dzi, ke wotrɔ tɔ lɔ ya dɔ dzia, amewo gba kana ɖo dziwò ɖe sɔ dɔ va le na wa alo eh, ohun lɔ ya dɔwɔƒea ezu be wotsɔ tɔ lɔ ya ofia dzɔgbea ekpo ekpɔ le funua. Ao, mexɔe se be ame ame aɖewo wonyam nya be ametaʋlilae menye. Eh, yewoate ŋu tsɔ yewoƒe dɔ va nam, maʋli yewo ta. Amewo gavana va kpɔnam. Nenema ke amewo dze sim hã be ne ètsɔe va gbɔnye be maʋli ye ta, ye wònye be nyawo menyo oa, nye nye ame gbãtɔ gbɔ nagblɔ ge na wò be nyawoa menyo o. Edze ayo mawɔe leke. Ema mawɔe mawɔe nenema o. Nye ame gblɔnɛ ne nye client-wo. Ne medzɔ dzi na wò oa, magblɔ na wò be okay. Ga wòle dzi le dɔa me. Me, edɔ sia dɔa, nàwɔe ɖe ga ta alo nàwɔe ɖe nane ta. Vɔa medi satisfaction morale gbã kple mawɔ dɔa manɔ conforme kple nye conviction, nye intime conviction. Edɔ ye katã mawɔ ye mamlɔ anyi nyemadɔ lɔa nyemewɔ ge o. Ega yi nàtsɔ nam mamlɔ anyi nyemadɔ lɔa nyemexɔxɔ ge o. Ta megblɔnɛ na amewo be le yi mekpɔe eya, wò nya menyo o. Míadze agbagba awɔe lekea alimite degawo. Vɔ ne medzɔ dzi na wò oa, lɔyawo sɔgbɔ. Ète ŋu kpɔ ame bubu faa. Nye dɔa ye ma. Fifia ɖe, etɔ Anani Kɔsi Gabriel Deglia va dzo. Enɔ ya kpɔtɔ lea? Ao, nɔnye hã ku. Nɔnyea, yewo ɖe mɔ nam megbɔ va Togo va kpɔe. Novembre 2008, medzo. 40 jours ko ye nɔnye ku. Nɔnye va gbɔnye zi tɔ̃ le yevode. Yi wòva gbɔnye gbã, yi wòdza dzoa, ekpɔ be menɔ avi fam. Yi wòbiam be nu ka hã, megblɔ nɛ be, Dada, ne edzo fia koa, ne eva yi ku nyemete ŋu gbɔ va Togo ɖe leke wòanye? Nɔnye to nam be, Nɔnyi, magblɔ nya ɖe na wò. Ne megbɔ va Togo va ɖi, ava ɖi mɔa, nyemekuku ge o lo. Enyea kua via, nyemekuku ge ne megbɔ va, eɖi tɔ hafi dzo le Togo. Edze be nàgbɔ va va ɖi nye ya. Nyateƒe nɔnye megbɔ va, meyi nɔnye gbɔ gbe yi gbe madzo le egbɔa, nɔnye kpa ɖa kekem ye mebiabiam be nu ka hã ebe wò be fifia be yekpɔm vɔ. Ye megblɔ nɛ be nànɔ anyi magbɔ va matrɔ ava nɔ gbɔ. Ebe yegblɔ be yekpɔm vɔ be yebe magbɔ va. Yi megbe gbɔ va kɔa, enyo yemeva anyigba dzi be yeava sẽ o. Medzo quarantième jour nɔnye ku. Mele France atrɔ yi Amerika ava ava wɔ nye thèse ye wòku. Donc yi medzo le fia ɖo France a, megatrɔ gbɔ va. Va ɖi. Va ɖi. Bɔn ye trɔ va wɔ thèse le parce que Amerika. ye ƒe ŋugbe ye mi do. Egblɔ nam be ne nye megbɔ va va ɖi oa, ye mekuku ge o. Nyateƒea ewɔ ɖe edzi. Megbɔ va, wòkpɔm ye wòku. Edze be magbɔ va va ɖi. Nye hã megbɔ va va ɖi. Fifia ɖe, le egbe mea ɖe. Eku janvier 2009. Ɛhɛn. Ŋkukuɔ sɔ kpɔna míabe Togo be dzoa? Ɛɛ, ŋku yi metsɔ kpɔe nye be ewɔ nam be ɖokuitɔdidi sugbɔ na mí akpa. Akpa, akpa ɖe sia ɖe. Dukplɔlawo ƒe akpa dzi kple opposition kpa dzi katã mekpɔ be mí metsɔ ɛɛ, edua ƒe nyonyo alo dukɔ ƒe nyonyo, intérêt général ɖo míaƒe nuwo ƒe ŋkɔ sugbɔ o. Eye nana be mí me solution kpɔm ne míaƒe nyawo. Mí me solution kpɔm o. Mí te ŋu dzra dua ɖo, mí te ŋu wɔ nu sia nu, mí te ŋu tu xɔ gãgãwo, mí te ŋu wɔ mɔ gãgãwo, mí te ŋu gblɔ be mí wɔ eke, mí wɔ eke, mí prendre mesure. Vɔ nane li ne mí mewɔe oa, edua ƒe ame mavo o. Ye dua ƒe manɔ libéré ayi ŋgɔ o. Ye kpɔtɔ na mí míawɔ. Vɔ nu ma hafi míawɔea, intérêt général ɖeka ko mía prôné. Ame sia ame nagblɔ be ɖe yelɔ̃ be ye tɔ ɖe negu, ne tɔ be ade dua dzia. Ye lɔ̃ be ye tɔ ne nyɔ ne tɔ be ya de dua dzia. Vɔ ne tɔ be tɔ nye ne nyɔ ne ɖokuitɔ didi koea. Ya. Jean Yaovi Degli be testament ye nyi kan. Nye testament. Oh, nye menya le yi mate ŋu gblɔ nya ma fia o. Ne magblɔ nye testament, magblɔ ko be ame yi menyea, medi be manɔ ŋku ɖom avenir dzi. Womeɖona ŋku avenir dzi o, medi manɔ ŋku ɖom avenir dzi. Kakakaka aku na avenir a neva eme. Eye nyi ŋkɔ. Ye nye be Togoa ƒe tɔtrɔ. Ewɔ ale ke mi dzi Togoa ɖo akpɔtrɔ. Makpɔtrɔ nenema. Ɖeviwo ƒe nyɔnyɔ, dukɔmeviwo katã ƒe nyɔnyɔ, le bien-être de tout le monde. Me sia ame nenɔ du ya me ɖe. Mía tɔgbuiwo gblɔ be hors de l'humanité. Ne amewo kpɔe woagblɔ be oh edu kae nye ya hã. Ye nye nye didi. Hors de l'humanité. Ye nye nye didi. Ne meva me oa, magblɔ be eɖe fu nam gake nye dɔwɔnawo katã eɖo la concourir be ne wòava me. Ne vi sue ɖe ko mete ŋu wɔ le ŋutia, ne meku me yi ma, amewo naɖo ŋku be o, ewɔe va sẽ fia, mítsɔ ɖe kpi ne wòade. Míkpɔe be ame kewo nyi dunyagblɔtɔ gãgãwoa, woŋlɔna xoma ɖewo, woŋlɔna biographie, ame ɖewo ŋlɔna mémoire. Wò ya ɖe, ŋva ne me nɔ be wòtsã ŋlɔ nu ɖe da ɖe ne woabe ah, Togoa, ame ɖe na anyi tɔ Jean Yaovi Degli. Game ke wowɔ bɔbɔ gã ɖe le du ya me be woatrɔ li dua, woakpɔ ɖa bena le leke dua la nyi ɖo ɖe sɔme o. Eƒea megbe ya, míagblɔ be rien n'a bougé. Ŋɖe kpekpe ŋutɔ mu zɔ le be azɔ ɖo. Ne mi gba na gbe ƒea megbe kpe atɔ ho nɔ ma me nu veve. Ŋdro nɔ ma ŋlɔ mémoire woa. Agbo yibɔ ŋlɔ nu ɖewo. Eɖe ŋkɔdzo ŋlɔ ɖewo. Ame ɖewo le ŋlɔ ɖewo. Nye ame ŋlɔ ame eve lo. Ŋlɔ ɖeka 96 me. Ŋkɔ ŋlɔ. Togo, la tragédie africaine. Non, me tsɔ ge va nɔ. Ela dzɔ dzi na. Togo, la tragédie africaine. Mete ŋu va Togo gama me o. Eva kaka va sẽ Benin. Mete ŋu va Togo o. Wobe me nye menɔ tendre kple dukplɔlawo ta mete ŋu va Togo. Gake eli, ele rupture de stock vɔa eli. Ma na wò copie. Evelia yi me va ŋlɔ ya me ŋlɔe 2007 me. Ya me ŋlɔ Togo à quand l'alternance politique. À quand l'alternance politique. Eye meto míaƒe transition kple tɔwo me le yi amegã Faure Gnassingbé va va pouvoir le yi enuwo yi le ke míawɔ ye dua natrɔ hã meŋlɔ eƒe nu ɖe ya lolo vie. 96 tɔa ewɔ 160 pages à peu près. Evelia wɔ 537 pages. Vɔa ma dze agbagba ne woɖo asiwo me. C'est nu ɖeka eve ɖewo le eme ya. Nye hã mekpɔ meŋlɔ nye Togo le yi mekpɔna Togoa ɖo alo yi medi be nenɔa meŋlɔ eƒe nu ɖe ɖe me ta eyi agbalẽ ma doa amewo susu be o megbɔna Togoa va wɔ parti politique nye menɔ parti politique me kpɔ. Medzrom o. Egba ɖe nu yi le vevi ɖe na ma nye be Togoa. Akpa ka le via? Nye Togoa nye nye parti politique. Nye parti politique nye Togo. Nye ŋutɔ mi ɖo mouvement ɖe wɔna bâtir le Togo. Voilà. Ye ko nye mi tsɔ nɔ dɔ wɔm kple mi ɖo association ne mi tsɔ kpena ɖe ɖeviwo ŋuti. Nye spécialement APROD, Association pour la promotion de la dignité des droits de l'enfant par l'éducation. Metsɔ nɔ kpekpem ɖe ɖeviwo ŋuti ado ɖeviwo suku. Sinon magblɔ be nye didi ye nye be Togo ne nyɔ. Etan ye dukɔ ya metrɔ oa, anɔ difficile nam be mava nɔ afi ɖe magblɔ be meɖo parti politique mawɔ dɔ awɔ dɔ. Mawɔ dɔ ne Togo agbã hafi míava wɔ parti politique. Nobo anɔ atrɔ tsɔn ministre egbea ɖe. Mekpɔ nɛ be nyo ŋutɔ gake ministre nane ta woatsã o ɖo. Ne ame aɖe be yeatsã ministre mato nyateƒe edze be programme ɖe nenɔ nye kple amea si koŋ eye feuille de route ma yi mi ɖoa woanam pouvoir be yina vɛ wɔe. Nenye ministre menye wotsã be manɔ aŋɔmɔ dzi kplɔ ma ne mekplɔa ame yi tsã ma nakpɔ be yɔ dukɔmeviwo nakpɔ be yɔ o meke kplɔ mɔ dzi o nyɔ lekea. Ame yi tsã ma la ɖo yeƒe popularité nye mehiã popularité o nye ama va wɔe ne dukɔ vɔa ne yi dukɔa ƒe intérêt me vɔ ne nye meɖo possibilité be amea nagblɔ na wo be va mianɔ dakɔ ɖe nane dzi wòatsɔ ŋusẽ na wo safi na wo be yi wo hã nava ʋu ye ko anye be wobe ministre tɔ ministre. Enya ɖe le Jean Yaovi Deglisi ebe la gblɔ ɖo ɖa Togoviwo ke woe le se miame ŋkɔ le 95.5 dzi ke woe le kpɔ mi le 3W nanafm.tg dzi ke woe le kpɔ mi. Le la Gazette du Togo dzi aɖe nya ke wòle agblɔ ɖa. Ne nya ɖe le asinye magblɔ na Togoviwoa, aku ɖe nu yi nye kple wo mi gblɔ kaka va na fifia ŋuti. Ye nye nya ka? Meka fi yi ne do tso. Meka hiãtɔ ya ye nye wò ƒome o. Edɔwɔwɔ kple gbedodoɖa. Míawɔ dɔ abe nu sia nua mía ŋutɔ mía gbɔ tso ge wògbɔna ene. Eye míado gbe ɖa abe nuwo katã gbɔna Mawu tso ge na mí ene. Nenema Saint Augustin gblɔ ema. Ne mía dometɔ ɖe sia ɖe, surtout míaƒe sɔhɛvi yiwo le egbea, ame sia ame ate ŋu xlɔ̃ xɔse be ame sia ame atrɔ zu nane. Evelia, míaƒe dua, míadze agbagba le eŋuti. Míade nyigba lɔlɔ̃e. Ɖe míadze agbagba le eŋuti alɔ̃e, awɔ dɔ nɛ eye wòate yi ŋgɔ. Ne míetsɔ ɖokuitɔdidi wu nua, míama dua klukluklui. Ne ame ɖe di be yeakpɔ Jean Yaovi Degli, afi ka woala kpɔe le? Ao, mele nye dɔwɔƒe. Nye dɔwɔƒe, nye nɔmba nye 91 93 61 40. 91 93 61 40. Mele nye lɔya dɔwɔƒe. Ta ministre ya nye mekpɔ tsi dzi ne ministre o. Míada akpe ne Jean Yaovi Degli ɖo ke ye mídzro be míaxɔea, mele dua me o, ele mɔ dzi. Gakea, ke ese be Nana FM be yeaxɔ ye ne yeaƒo nuƒo so ye ɖokui ŋutia, ebe ye melɔ̃na ƒona nuƒo so ye ɖokui ŋuti o vɔa, ɖo Nana FM ŋutia, ele adzo le fi ke elea, ele agbɔ va. Egbɔ va mexɔ billet le mía si o. Egbɔ va míwɔ dɔ ya. Mídi be míado ebe akpe nɛ. Ado akpe ne mia me kewo ɖo to mí se míabe nyikɔa. Antoine Tete Omeni ye le aƒoƒuia godo. Miyɔ nyea be Ata Bruno Fidelis Mesankuto. Bye bye. La Gazette du Togo, une vision sur l'actualité togolaise et sur le monde. Rejoignez-nous sur le www.lagazettedutogo.com ou sur nos comptes Facebook, Twitter et YouTube. Pour tout contact, écrivez à contact@lagazettedutogo.com ou appelez le 92 80 88 53. La Gazette du Togo, c'est l'information en continu.